นังจ๊ะสุพีเอซีจำเรียบสู้ลูกครูบาทจำเรียบสู้มุ้ยขยมสมสู้ท้าตาเมียนไตประซองได้ลายรุมลึกกุศลดอลเนี่ยได้จิตสลับหรือก่อมนุษย์ธรรมดาอายรุมลึกบานได้คลายคลายเจ้าทานนันนะก็บานได้อย่างเงี้ยเอาไอ้แต่งใหญ่คณิตสนับบานบักแต่มนุษย์เฮ้ยเทวดาขมเอาเปรียยัยก็ได้เอาไอ้แต่อายรุมลึกบานเพื่อยังนึกดอลสิกได้ละอ้อบานให้ตีปีเปิลมนุษย์จะเตะเพลียมตาประเดสันติเพลียมเตะลูกครูย่ำลือประซองเหมือนอ่องบรรยลจะเตะให้ตรือตะชูบยมเรศสูนอมสันเติบตะซอยตกระบอกล้วนสมอคุณลูกครูอันนั้นชมฉลาดขังดาวสมรู้ขังดาวชมฉลาดเฮยบนต่อติดติดจันทาสู S O U จันทาสูนะเนื่องชมสมมีนสมนัวมวยเตียนตามนุษย์ได้มีนจมงือตนะกาลจงกรอยปุกอดหาเอาช่วยโสดทัวตากูรีบจอมนึ่งนามาสกายอย่างโดยมันได้เตียนดำไปตรตามทัวประปุตตามปปีในยังนั่งก็เวมันจะเข้าต่อไอ้ได้ก็มอยแต่เวหูหายยังนอมนามาสกาบรัตนะไตรยังดังให้บรัตนะไตรเมียนประปุตประทัวประซองจังเตอมีนเนโมตัสสะตุเตเปสาวสวัคาเตาสปะเดปันเอาตุนลึกคุณปองจึงเตให้ยังสมาเตียนเซลเตอรุ่ยเตอก็บอาจยังโปลทอไดลยิตีปิจารณายังในเยโทนาซันตันีหรือก็มันซันตันียังในเยตึกันเนี่ยไดลชื่อนังตายมาดองดำไปไอ้กอดเมียนกาพิจารณาคละไอ้บาสันจะยังจังสวัสดิ์เชียร์ไอ้กอดสนับบ้านคือสวัสดิ์เชียร์โทนะได้ประพฤติเตอร์ดำไปจัดนึงสลายนกของวอลโดยจิตโทจำราเมตตาหรือก็โทได้หรือเลิกกุนปรัตนะไตรโดยจิตรัตนะโซดโดยจิตดำหรือก็โทได้ไอ้กอดพิจารณาเรียงกายกอดบ้านโดยกิริมนนท์โซดโดยจิตดำหนึ่งเป็นคอมพลีทแปลกอดดังพองแต่ปะไลนั่งกอดสนามบ้านเนี่ยนั่งไงปนังเองบ่าสอบพันจำเรียบสู้ลูกครูขยมจองสู้ลูกครูทัดตากาบรรโจลเชียมแต่อาจอ้อยมนุษย์แปรปรวนได้หรือเต้อู้ระบอกขยมชื่อบรรทบปีบรรโจลเชียมหายกอดแปรจิตสอบอุปกกอดแตงได้เหมือนทลบเมียนเรื่องไอหนึ่งคเนี้ยส่อแต่จีมวยมาได้หนึ่งบองโผล่อัดแปรเต้นึ่งละอ้อดอดได้ตาไอเมียนแอมันโน่ตนดอกจัดกัดเต้ลูกครูเปลนึ่งกระใบปุ๊บกัดดาวตึกกระใบหายสะดอกตึกหมดกระใบกระใบหนึ่งเปลคล้ายจิตหนึ่งเตาคลุนอปุ๊บเตียงปีมุนมอกกัดกรบอปุ๊บบดได้บองโอนนะแบบนึ่งเปลนี่กัดชื่อตึกเนี่ยสมโนสัวลังให้ตาชื่อจังการนาชื้อโทรต่างหลายเวียอาศัยคเนียตัววิ่งตัวเมาไงรูปเบียดเบียนเนียมเนียมก็อายเบียดเบียนรูปจังเราเปิดได้กดชื่อหรอฮู้ดอกถนัดบรรจุเชียร์ไม้เมียนในทางสไรเรียงหรือบอกกอดนั่งเมียนปัญหาคลั่งนั่งหรือบูสนามหรือก็ตมรากาขนมครูนกอดนั่งเปิดเชียร์ครูนไอแรงกาหรือก็การได้แต่เวมันกรุบกรอนหรือก็หลบบุคลังเป๊กไปเติร์ไปโจลจังเวียนเมียนปัญหาปะถึงกิจหายเวียนเมียนโดยมันนึกสามัญเตะถูกไหมรูปปัจจัยเมียนอติปอลตะเลยชัดหายชัดก็เมียนอติปอลตะเลยรูปเมียนนั่งไงหายกดชื่อหรือโฮดอลไปโจลเชียร์ไม่เมียนชื่อติดตัวเจ๊เนี่ยคือติดตัวจังยังตัวสกอลถากอดเมียนปัญหาเพลกายบอกกอดนึงไอ้จัดเวเนยนะจัดเวอาศัยเพลกายนึงไปยังเปรียบเทียบม้าอ่า
rụp cái đôi chứ tuôn bù là dân chập ba năng chẳng hay đó tua chật bình nhiên bỏ dân đã xảy năng đôi chứ tua phlơn chẳng lịch lịch sử thi năng chứ tua phlơn năng chẳng chẳng bờ trong nà mùi nền bù năng vì miền bà nhà hà hơi chẳng ả à, tua phlơn đã về thở cháy năng với ai học bỏ gần đây phlơn rưu cổ lưu yêu yêu on on chẳng ta anh nói về mẹ mau bị phơn ấy cứ mau bị à rub đại chỉ ti à sai rồi bỏ phơn nó về về miền bảy nhà được chưa nè dân cả tàu từ school tha quạt miền bảy nhà này ngay về mình chạm bạch miền à mà nô nam mau tận đọc chất thế bờ rub đại chỉ ti à sai bỏ chất bình nhiên bỏ dân nó về miền bảy nhà là hồ đò tàu cá chiêm khang cầu tàu chìm nuôi ta hơi ai men tên tới về men mau bị chiêm nương tê cứ mau bị bập bòn sợi riêng cai bao nhiêu nương việc sau tận na hay bài viện dương trời ca chiêm nương á này ngay việc ba tận kịch tận na việc sau tận na hay bàn việc miền bài nhà rồi tu chiêm đại châu tư nương về mình khai tư chỉ khôn dương tê về men tê tận tịch tới có việc đồ ở hay tận việc tư chụp nuôi mà pel chân tư chiêm nương mình đâu là hồ tê chúng thọp sẽ đập về nè bồm chiêm bị yểu lắm về bồm chiêm ấy bị yểu bị cả bồm chiêm nó chiêm dễ ta bao man sập màu nó bị đau ai chiêm luôn dơ nó cả đó chiêm thay với bị lật màu là hồ cha nó bị từ tam là muộn từ tam nôm ấy oh. Nhà nào xoay sổ vị trí chúm ràn bố lục rú kè nè nà mát sạc kè đình hay thầm áp hiếp chúm ràn bố xua tờ kàn lục rú thà bao bì khẩu xong đã chăm bà xa khăn ông ở vạ mũi hơi chênh bà xa từ nữ và vạ hạp xe mùi tiết ban đại rực tế kè nè xùm nô ní lỡ hơi trời kà và bì bà dương chật chênh bà và xa hãy cứ ngày đạch khai khẳng mục ní dương xâm hạp bà bị khó xong nâng bà và rà nà chênh bà và xa chia thông mặt đá rõ gần lạc khai bị khó xong chung khá nê thơ ba đề màu xem đại ba đề mạo, bên đây xem ra thằng ngày chênh và xa ní, còn tại bà và là nà, khay chấm nô aoi cả thơ ba đề mạo bàn, hay ban chỉ miền cả chênh bờ và xa, đời xa miền cả châu bờ và xa, những châu bờ và xa, chấm nôn bày khai nơi không đặt đầu pleียง, đặt đầu và xa. Chúng xâm nua rồi bỏ lùm chá thà bà dân chôl khăn ông vật xa khăn ông vọt mũi hay hay dân tự chênh vật xa nơi vọt xênh bàn đại rực tề chùm lời bán nâng mình bàn bên mẹn dân chè cực thà đó ná vì này ảnh à, nhạt khăn ông lẽ cần nạ ê ưu tì hoa thà tên đà lợt sát tà hạ sát tạ hạ nâng cư mà vì sát tạ nâng ả hạ nâng thang ấy hay sát tạ nâng phẩm bấl mên này thay dừng lực sát tạ hạ nâng mên này thay đức dừng xông chức bạp từ nà phẩm bấl thang ấy rứa có xông vi giá từ nà bàn cầm nọt phẩm bấl thang ấy chẳng thân ông ở đầu và xá bà nà mên hai kỳ niệm muôn từ tu chẳng hàn từ xâm đại anh thoa rứa có nhôm chư ấy bạch muốn có lực sát tạ hạ từ bàn thân ông dạ cả phẩm bấl thang ấy hay mình ao lơ pi bẩm bờ ngay từ màu khnông vật khnông vật để chạm vật xa năng bình rồi hãy lơ tâm một đoạn tiền màu bình hãy lơ tâm một đoạn tiết ao từ nông miên cách lơ tâm là hậu vẫn được cầm ao lơ pi bẩm bờ thay ngày
và là sầm nô lồng cha su thà trước bởi dân chồng thì chênh và xa nơi ả rám xe bàn tế có bẹp bọn năng sạch là hạ năng đọt đai lên ca bà bà rà nè ní ai từ bà bà rà nè chênh và xa nơi cả lãnh xe bàn và sân ưu tiêu hò thà nâu xo pram tháng ngày tiết chênh và xa ấy sạp cho lồng cha lực sạch là hạ bùm bờ tháng ngày từ mơ mà đại trừ chẳng á vẫn lùng cha ở tòn ở Hà Nát đấy ở tòn ở Hà Nát bẩm bờ tháng ngày ấy ban tại Pram tháng ngày sẹp tại đo tháng ngày chênh và xả chẳng lùng cha chênh non nặng bạch màu về nhẹ bàn rồi có đôi chưa đầu cả thân nên chẳng rồi từ Hà Nội sang ngay khi nhắc ca để trong cái này nơi chia phi khóc nơi chia lột đài nữa khi mà nè tài từ phía chân mình từ rồi chân em ấy bên phía chân nhưng mà từ chùa rùm cực thân ở vật mình đi ra tận nhà rám bên nước nhưng mà từ môn trình và xả từ môn pi bảy tháng ngày dân tới hai từ trình và xả rùm ở vật mình đi ra tận nhà rám nắng vì pru ớt đạch sát hạ à dụ sát hạ bên đâu cũng pờ tháng ngày tiền nó chẳng á chẳng ớt ai tiền à trình bán bờ sân chia à dụ sát hạ rồi bao lùm chả nắng mình toàn đạch vì pru à dụ biết cũng pờ tháng ngày hay bởi lực từ nước với kia thằng ngày trình và xa hết hay có đo thằng ngày trình và xa luôn chạm bạch từ lọp màu à ràng bên của bán bên sạch luôn chắc thì chọn màu vọt bên của bán bên là bởi vì ngay và bạn từ lọp màu vinh đó hay là ná nâng luôn chạm ai trình và xa nâng nông tay mặt đòn nâng này hay cua vô đăng đá cả lại nâng bò thì sạch với mình mến chỉ nẹ trình và xa châu và xa ấy tiếp bên tay dương cú chết đang khá đầm bay cùng ao dương và canh tới việc ba mọt ọt bởi giáo ích. Đại dương mình đăng bị cạch vì này hay dương tệ điên và xong đại lục chết vì này hay lục còn được phương tựa tam vì này ấy chẳng bên là dương chết tam tùm lọp. Tùm lọp dương sao ấy châu và xa nó vọt nát chinh và xa vọt nâng ấy chẳng ấy nè. Dương chết bà nạp bản năng tới dương mình đăng cơ buôn vì này ấy thế vẫn thấy vì này vì miền bằng nhạt phong vì miền ảnh nhạt phong. Đôi ca được trong nơi chia bật xong nơi chia lục xong nâng trong từ Korea mà sa bạt đà nâng cứ đòi xa cạnh niệm môn chẳng ai lược sát hạ từ bàn bẩm bờ ngay từ thần lọp màu vinh rồi toàn pe về lìa ớt bành hạ y tế hay được có cái chân niệm môn tức là anh nam sinh tiết ôi tầm một đo nâng ôi bàn mà giúp sần ôi ở run rẽ nơi nâng vọt để dương chạm vào xa nâng sai lắng dương lực sát hạ từ cái lạnh đất tây tiết để kỳ trời cả bàn được nhom trong bị chè rừng năng ở chế bạc bẩn tây từ tiền nước nhom nhom mình trong ở bong phổ những bạc ở bị giáo chứ đồ ca được nhom nơi chỉ lột nâng nhom thọp từ mờ nè mà đài nhom trừ chẳng cách vì nấy ăn nhá cái nước ăn miếng khô ấy ăn miếng khô ấy không cách vì nấy nâng đại sa ấy miền cách cư mà đài chứ ai lớp sát hạ tù mơ quát bẩm bờ thằng ngày bàn này ngày hay môn ngày thì bẩm bờ lớn dương mà đòn vọt bình hết lớp tư mà đòn tiết tù mơ quát tiết bàn cá nước nhom thôi tầm nào tam rột yon krong hay miền ông chả chả pin này tầm nước giờ quát lọp buộc đai của mình đăng quát mình để dây chỉ mũi khi nhom ấy cá nước cá nước cần dây chỉ mũi khi nia quát nó có tháo lô cả lỡ giáp á đào không đăng và xa đăng ấy thế còn dây chẳng á ní có ọt đăng và tô có ọt cao và được xem khả năng tha cùng ao dương miên là ạ của sao lại chết nó bắt đầu dương bán sắc xa bán xu và dương cùng thừa ở bà nhà hà nó vì bà mọt ở bà gió dương xanh là nê mùi lột tớ thì họ thật lột nó mềm thơm à cả đó hơi lột từ chẳng nó lột chẳng muốn tự na hay miên cạch ấy ngày khánh bịa cua xóm dương miên ta vẫn đang chót và can và đòi chót và can thật lộ không biết đăng ấy để đa không và xa ở đăng ấy ta bộ bút miên bình nhất nâng miên ca ạ nâng nhạt nhé bộ ông bình nhất ấy mình ao sao vậy bộ ông sạp tê vẫn ta à ca ạ nâng nhạt nó có mình dương chết thật thà đấy về à sai từ lơ cách đây bộ ông ạ nâng nhạt nó ai cái hạt thật sẩm may nơi sạch hạ bót rồi có đầy dương lư bịa thà vì nơi dối cách cho kem phì rồ vì nấy nó chưa được đợi cạnh nó mềm dương sau là mọi khuôn ai nhé cạnh đôi cái tay sẽ bạp mùi chân tức lướt lên tài cái lực lên áo giống nó ưu tiên họ được đôi cái chai sẽ bạp mùi thà không còn hôn mùi
trâu chôl thơ ca dạng này dạng nô hay bắt nó kì lược lên xâm rạp xây miền tây bố nó kì lược lên mạch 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 lược lên tôi là chế bạp kê nạ chai chăng mến dương nạ tha đây mến dương nạ tha đây chế bạp không biết đấy đôi khi nạ đấy nâng à đôi chỉ ca đạch và xa ấy chăng vì miền đạch và xa miền tốt vì miền đạch và xa ở tổ tiệt dương đại trẻ dương ở trẻ thế thì dương ở riêng dương ở đằng này nâng à đạch và xa miền tốt miền đây thay dương ở miền cạnh ấy dương dương ưu tiên hòa tha dương lược sát tạ hạ tư xâm đại thua bầm bờ thằng ngày ấy chẳng cổ bầm bờ ngay dương ăn màu bình dương chọn nơi và tòa tiệt đôi mình khoa ọt chọn màu bình à nâng đạch tương và xa trâu tương tổ tiệt trâu bà tiệt vấn đề vì miền à đạch và xa ọt miền tổ tiệt ưu tiên hòa tha chăm và xa nâu nướng sập tục tục chùn nôn chùn lịnh máu lộn nâu ọt bán miền sát xa hào miền ấy chẳng lúc ai à, rốt từ nơi cái lãnh xây bán đạch và xa nâu tại đạch tại ọt miền tổ lược lên tại miền ọt rải anh nói đấy đại biểu vì nấy ta lược lên tại miền on tả lại nơi cái lại nó cái biên biên lục lục nào ở bán lục tất còn tại mình miền an thì song sẽ mẹp từ tu cái thân tập bản năng tế tại lục ở miền tô không ở bản tề ở miền trâu tô trâu toàn ấy trâu tơ sầm đai tô sầm đai tề ấy ở thế năng chẳng chẳng ở ấy thế na tiền sừng khâm thằng lùng chép bàn từ tu chậm lời nè hay nhôm sầm mờ bắt tỏ tiết phải không đi riêng dựng tích nhôm tàu scroll côn tu được sạp bị tàu chẳng chẳng dựng chuyện tam computer thì sẽ xài พลาพันนีขยมกนาทวายกุมิสกรุปสังเชี่ยมจ้าขยมกนาจิรัตลาหนึ่งสังเดกาปองเชี่ยมจ้ากรุปสังเดกาถึงอ๋อจีบิเซคือขยมกนาจิรัตลานะตรองเปียถาเป็ดได้ในมุนปสังหมกโซดมุนจำรานแปรประดักกู้แต่เยิ้งเกี่ยวบาสาวบาสิกาบายปกาปเกณฑ์ปสังวิ่งปลุกปสังจีเนตรตรงเซลปุ่มกู้อ้อยปสังเมียนเซลหมกบายปกาอ้อยเยิ้งเชี่ยบถอยจนนุเตปสังbị khó xong nó có ai chia phật thuật chôn này ta chưa có hoa nhưng phải biết đấy chưa có hoa vinh tê riêng khi mà chắc từ vật thoại bằng cung nực quân và put đại ban rộp lời sẽ chắc thua đo sạt lốt đại miên đi say chắc lá bồng rong nừng phứ ban một sự đập thua bệ bẩn tích tư có phứ tài mà đòn nhưng cái này đâm quân và xong nữa đại chắc các bằng hai sẽ chắc thua đo sạt lốt và sạt thua nâng xâm đầy nẹ sẽ đạp à và nâng đâm thật sẽ đạp à sở văn mà ní kích khiêm gần át và anh cô mê sọc group bà dớt nhau lối kì chô bôn kì dốt tư chùm này khó cổ đáy tư dớt bàn bôn đưa tì chùm lời nâng sẽ đạp à môn mến nâng đằng này nè ngài ca thơ ở vầy vầy đồ mên tên tư dương kích tài phép trâm trâu ấy mình miên tố của sao lắm mình miên tố bắt đầu là phép trầm trừ phơ hai sửa bãi chặt cao anh đang anh của sao hay mà giang tiết nó về để giang riêng là bị thòm tớ của sao cả bạch ọ lôi tiết bắt mên mên đây thầy giang chụp phơ tiên này tiên để giang thơ có phơ đòi dốn phơ đòi dịch đầy chết lá hay mình men ngóp cả là thật tuôn tại ở lối bàn của sò cả tề còn tại tam đan chất nó không cả nạ roll pel lư pel khơi pel chất cũng phong kết sắp tới chỉ ở cả nơi của sò cả trên đánh chào na về để dân vô pi đầm nào bỏ chất ở trên đánh chào na của sò cả rươi rươi chất năng thu sờ rươi rươi chất năng free rươi rươi lang stress rươi rươi nè sốc khâu vi hệ là thua năng cả rươi rươi nó không pe ba chốt bọn nâng hãy vì thi vô thả ta bốn nâng nông sạch đầy sọc dàng nà nú thở mơ thả ta rôl pê để dân phước bốn bọn đòl pê ní ta phép sọc nông chất nâng đà tô mà nó phá lâu chất nâng bởi căn là cắt bằng thoi hay rừng nâu sự phép thu phá lâu chất nâng bởi căn tay bà xà lá rừng nâu bà xanh chi chất nâng bình thu tế căn tay tăng tư
công tư dùng khâm rương bọn nằm dịch đây sọc chết khỏi nâng công dùng khâm bùa phong ở lâu ní việc tăng bà đây việc tăng bà đây em ấy bàn sọc bọn đề nằm môn nâu dịch đây sọc ớ việc thở sọc tiền pi đại bộ ông ta thà y thẹ mô tử tệ bê chạ mô tử tệ niệm vợ bốn tánh rì rì trì ổ nồng lộc tiền pi cứ lộc ní phong lộc hàng bộ phong lộc ni môn nè, nông lộc ni môn nè, chặt nưng á, về tre o nông lộc ni môn nè, tre o đòi mình miên tô từ tiết, ám ấy ban tre o, cả tạ bòn nhào, cả tạ bòn nhào bên đây, buộc khơi đo xịt đây là o đã thưa trời hỏi, hình nhé, ít thẹn mô từ tệ, pe chạm mô từ tệ, ít thẹn mô từ tệ bên đây là rì rì nông lộc nè, pe chạm mô từ tệ rì rì, pe chạm nông lộc được tệ. Bạn nâng môn nâng nông ở rì rì nông lộn được tầy bán về trâu rì rì nông lộn này sẵn đã chỉ phong hả nhé, chỉ phong bảo vệ rì rì đau chùm rú nữ ạ à, có sao là thôi cột kriệt xem xe nâng đòi mà hà có sao thò mà đà nâng hay bà riêng dư tư bà phục bôn dư tư mua mong tư cao túc tư stress tư bạch sân khâm hướng chiết khỏi sọc tê phong ở lâu nó mua mong tư là hốt thấy năng ấy, giống hai ban chỉ dương đào về ở trời nó đôi thì mình vô hệ đường năng, thì họ thể chụp kê sẽ tập bóc ra, rồi có chụp côn mình lo, chụp đây mình lo, cao tụng sọc chặt tới phượng bốn bát na chiết na này nhè nhảy chẳng được, cái này nhè nhảy chẳng được, năng ấy, trong đang thay chiết khỏi ruồi pìa năng ọt mới chặt họ ngay những ruồi pìa năng ọt, mới plong về nè, plong về. Plong chết khỏi nâng mơ, plong chết nâng, ta chết nâng chụp rô xê mà rô xa mà nâu. Chết nâng về sở la nâu. Bởi chết sở la hay, plong lo hay. Hay ta plong lo, bởi đại xoan thích lo hay. Hay bởi chết nâng mua mong thòm ban là hốt đó sở lạp luôn tiết ô. Mà tớ sang plong sọc cáo đó, bởi chết mua mong là hốt đó cho ông co rồi hay. Cùng cho lâm. Ồ, căn đã dạp ai nâng á. Ủa chật nâng về sao mong là hốt đò ruột lên cao tới hỏi nâng. Nâng này. Chẳng rương chiệt múc dương mệt khởi nệ. Vốn tài phong bỏ vía à lâu nâng chất xa lạ ọt. Chất xa ạt ọt. Chất miên bay tệ ọt. Chất trẻ thla ọt. Miên rương màu chất nâng chế đọc sài đói xoắn tệ ọt. Chẳng bởi chất nâng về thật chế hơi, chất nâng về miên phlom sốc ở lâu nâng hơi. Vì ọt tư bằng cao bụi nửa rụa bụi bạch nửa chết khỏi tê. Chẳng bán nửa khăn nông à vì thơm mà ta sang hát lục phlom ở dân đăng ta. Bà ở lâu nâng về phlom chẳng đói tô sắc tô mà nó stress nâng á. Kêu kraut không chờ này nâng á. À nâng phlong nửa ruộng à nâng nằm xa tơ nửa ruộng à phlong tu mà nó chờn có tục chờn bạ chất chờn à khăn kê chờn chờ nên kê chờn nâng à nâng à phlong đầy viên nâu khăn nông u áp lòng cả đau cả cục nâng à nâng phlong tô bà chế bón nằm ở cao sừng kriêm nằm ấy chân tờ nằm ôi mình sốc nằm ở chùm lùa chân tờ hay vì việc sang plong à này cốt ruộng anh plong bên đây ta à, hay bị chặt nâng chọp chụp bẹ lộp luôn chè cục vì miền đất sọc ấy lộp luôn chở nó mà mình được lộp luôn sọc ấy ăn sọc tê khóa hột ấy khóa chặt là hàm nè bị plek tre o là bỏ đại miền nhưng mà ngày muốn nó chụp nhau mà nẹt đông pin nhá. Để mà như vậy thà có gọt thử bàn nè thử ca nó không tiếc gọt bao gọt ọ lùi ọ cả trờn chân tớ gọt lăng tớ lơ tớ bố tiếc màn đón ấy vì hay gì trong kết khẩy ra mơ gọt dây mỏ ấy nâng à ấy gọt sạp bà đà tớ thơ chứng vì tớ đài tà là bỏ bạc nâng plik trey ọ là bỏ miên lùi cả nâu miên nâng prôm trey ọ cho mùi vết tớ sạp đài tà là bỏ bạc có thà thầm ấy đăng rương con nên mày có đăng con nông miền lối
Nó bị lệnh chăng mẹ bị mùi mùi bọc bộ bột nó bị dương vô một kết á. Mình chỉ bị lên sao tê bị chênh bị ca trả đắng á. Dương vô một kết dương vô một bị cha nà tớ thua chỉ vẫn đang thu mẹ á. Đại bọn ta sẽ cái đây trê ô châm bùa rò bò đài miền. À bạc nó bị bạc hơi. Vẫn là nâu miền á. Miền chớn à. À vậy thì dương nâu miền nó miền chớn à. Bởi vì bị sọc cập hiệp dương nâu miền phân hệ dương nâu miền tử chi. Nâu miền cầm lăng. Nâu miền là vậy dương vậy nó cái khăn vùng đếp tệ tệ nâng tì bệnh. Vẫn dùng phát lịch ô chứ mùa là bò miền nấu nè. Đại cư của bông chư cư của bông bà bà tư ô lùi ọp liên tục xe ba thlam xe ba bà mặt. Vẹt từng khuôn bà bà trong ngoa bái. Là chư thlam tụt đô thlam nó xưng của bùa em khởi nế. Hay anh thlam nó tụng ngùl. Phát lịch ôi đầm lấy à là bò miền nè. Thế nhé. Nhưng mà bị mùi mùi cũng thay dương dô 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 tê. Bởi dô ta mùi mùi nâng chất nâng thật về thù ôi thù. Chẳng bàn bọn ta thăm ở tiên nóng chân nha ở tiên từng buông á. Mùi chùm nất rưu cả thả mùi cả lạc kia tha để bộ bút bà riêng mà ôi ta dương dô. Ôi ta dô chứ ba tục bà na của thù phê liêm nè. Ôi ta cực trâu tam lâu để bọn bà dô lùng. Nâng này. Chẳng mong lực trả ơn đời xa thamai chạp đàm riêng dư đáy chẳng riêng lực trả ơn tích đài. Tại dây chẳng tớ thamai có vi miên sẽ cái đấy sốc lâu chạp chẳng đài. Hay thamai cứ thật có miên nhé dù nửa vầy để thamai dây nâng đài. Bọt mì hợp bốc, mình xùm nô muối. Mình bèl muối, lô gọp bốc kẹo rà ná, khăn nâng kẹo rà ná. Đói bác xùm đây chùm mùi quát tay mình bên ở vầy thùm đồng tế. Bước bốc kẹo rà ná chạp kêu kraut bẩn tích. Tay mình bán to mọt khỉa tê. Bèl nút, đói bốc gọt khăn, gọt nì giấy. Gọt bán nì giấy thả, bà gọt xlạp tớ kẹo rà ná tụt phơ bôn oi gọt xôm oi rồi liề. Sao hào mấy lộ phục. Tại cả rà nà dô tha gót mình aoi thơ bôn chùm mùi gót. Tại bê slap bần tay gót nâu miên chì vượt sọp ngay cả rà nà ai thơ bôn chùm mùi. Búc cả rà nà bàn. Có bần tay cả rà nà nâu khai bịa gót. Khai nâng khai mấy khai lia vậy. Lại dừng ở lia ấy mến này. Lấy xôl đưa đánh cơ môn trâu thế ngay chẳng này. Nâng ngay khai nó màu bị ấy màu bị chùm nửa. Ấy chùm nửa với cạn chùm môi ấy cạn môi lô phẹ. Lô phẹ với chùm phẹ nâng ấy chùm phẹ nâng khăn nâng. Chùm phẹ nâng chùi vượt khu này nâng. Đấy nhé. Đọc hình tô chăng. Thô tầng lái cạn bị hai. Mến cạn bị cạn đã tầm nế tê. Bởi cao bị cao đã tầm nế à thầm à lê dù ai. Là cái chê thầm à lê dù chê hả lê dù mà có nô. Thầm ta chê thầm à ôi chê mà bị phục lộn. Cầm ôi ta plâu cài tiệt tọp vây đom cặp chạy à năng thầm à hiền này. Mà mà tha trăm ta mà chê, thơm mà ta xê chê, thơm mà xé chê. Ok. Thơm mà apply ở nâng bán này. Còn bọn tìm môi cả lại chê nâng thơm mà. Ai bà lõng chó bây lấy nâng. Thơm mà đạp tình đi, thơm mà xáy xáy nâng á. Nâng ai. Bạn phê chá ăn khơi bì chừng ai, bì chừng ai. Bà chê bà tòa lúc khlăng khlăng. Nâng đăng máy nâng, mình sâu bà lõng nâng á. Bạn nằm thơm nằm chê tam comment, chê tam post, chê tam video, à bây giờ ngay nè. Nên à, môn nâng chơi anh tam sợ bài, và sợ bài chật thơ. Bạn nằm một tol chê cho ôl mốc món à nâng đừng sâu bàn bà lòng, thọp khá, tay mình sâu bàn bà lòng. Và hãy cho ai thật liệt, ai nhẹ, ai khăn ấy đấy nè. Bạn nằm thơm tam à,
tự xe trong ta mà chê tam bị đỡ ô trong ta bảo mát tam bị khá và sợ bà chật phớt phơ cho nó đây vậy rồi có đã tình nê ấy chẳng á mình thầm ta chế ôi tình nê có được đã tình nê mà nói đã đã ôi tham ma nâng thầu tẻ banh ôi tham ma nâng thầu thôn ý sâu ôi tham ma nâng đà từ lệ tự ngọp tham ấy thác ôi thác tham ma ôi tham mà sợ rây mong thác á nè sợ tham ma tương lai nó thác rồi ta tha bán nó cũng cũng prasakam phiệp vay đom ấy anh đang trầm tâm mà tha trầm mà tự si mà ôi tha mà sợi tha nè ngay prut mẹ đằng tha nấy bờ chặt tròn tha ta thấy đó nè bờ nẹm tròn tha tha năm tập ba tới bờ bờ tròn vong bài tha này tha năm tập a có so là bị cao lắm bờ nè bờ kỳ tròn tha thấy anh đang tha cho mình nói thà còn mình ban từ tour react ấy bị tham vấn đề tham chặt tục thật đồng bọn đang mui tham ở sau đây đồng bọn đã tận đi đồng bọn bẩm mát đồng bọn bằng app đồng bọn xây xây nâng nên một nâng chơi anh tam chặt còn mình ban sau tỏ này nâng phù đồng bọn đang tham đang đồng bọn mình trâu pro mình trâu bị yul tham trâu bị yul nè nè đấy chọn sắp đáp nên là để bắt chất tử lệ sắp đáp anh đang vừa vừa dối lưu chạp dối vô đạt chất sắp đáp ta hỏi để màn dễ đưa nâng khai tọp tới xung nô nê để khai nê ở bục đạt tử lệ ôi rồi liên chân cho thầm mà mình cầm lận mối tháp bao viên liên mấy con liên đó mình sẽ mà cầm nào nâng cột nẹ bà cao ta hà chẳng còn này ao ấy nè, bực cọt sờ bài chết ở lê tam mòn cọt lê đâu, cọt che sờ đai là bỏ cọt và cạo thấy, chẳng tôi vinh ta, bực không miên đây, anh ấy pro san báo thế nè, san báo đây, tại vì không miên này, bực mọt cọt chẳng cọt đặt tận nề côn cọt ở miên đó ha, đã nay ai chẳng ray vậy anh tự khai chưa sờ thay cái tôi cùng nó cro chẳng là bỏ vô, che đó, sờ thay à. Này à là ham chụp là ham tao ở miền kia đấy con đã từng đi ở về về miền mà mọt quạt bạc cài sao về không miền thế mọt được không miền tao sạ sệt sệt tê không miền thế tại bờ bịa bịch ọp rôm bịa bịch ấy là miền bờ sệt tập hiệp u ti ho đôi đôi bịa bịa đại việt thạch bè đồn dế nữa nữa từ đôi bịa phục bỏ thằng tập bè thằng trình từ nào mà nè tôi riêng đấy chẳng có tha có mà đành lia từ nhôm tới tha tôi riêng ăn từ nhôm mơ mình khơi nhé từ ở tập bạch bị tiếng hay tha tôi riêng đai hay ọt riêng đó biển dây đôi mệt tá miên phải sự tập hiệp mà tôi đoán á mà chạm này hay nâng biển nâng miên phải sự tập hiệp ấy miền phù dâu việt thạch một đạn không bảy đồn hết dương ạ nó hoạt tạm, nó khơi bịa cốt khỏm riêng nó khơi bịa cốt khỏm riêng chẳng nên mình theo thật tầm nế bịa bằng đầm bịa bằng đầm nhà nó mới bất sự thật hiếp bịa chẳng chẳng mên hãy đọc bịa dương khai chẳng, mới bất sự thật hiếp sấy bịa khai nhưng dương trong vô một chật khuôn dương tại bởi bịa này dây đôi mê ta, này dây đôi mà nô sinh chê ta ná, bia thạch chọc bè đồn bà dạ nâng miên bà sư tập hiệp à mấy bà miên bà sư tập hiệp thả chặt dân thì bị chạp vô thả nâng ngay trâu à nâng ngay là ô vô mô ăn vọt vì miên bà sư tập hiếp trong thì dân chạp vô thả bịa trâu đó bịa tần nế với miên trâu thôi bịa bịa dân một chô chất nâng à dân một chô chất nâng với trâu một bên nào với một trâu thì bịa đỉnh dây màu trâu á tổ dân chô chất đối đợt thma bà vô thô này cả đòi đại nét sẽ đáp từng lái cao trẻ thà miên bật sự tập hiệp hay bia vì miên phải giáo đo nét sẽ đáp á tôi nét sẽ đáp trẻ thà hay ai gặp hiệp thà như trâu trâu men ô chui men anh miên bật sự tập hiệp à vấn tai bao việc to nâng ca kết là bao nét từng ở khnía trên mao tật nên chẳng ngang lốp tổng bao vô mình dây mình đông xây đông có bao nâng cái tôi sự tập hiệp tham miên bật sự tập hiệp nằm phải giáo ấy con này ở đây khát phải giáo tự mình
บำบานสดับมาอดกาดบาปสดับมากาดบาปปะดอยเมียประยาวใส่เมียประสดเพียบใส่นี่ปั้นมาสมแบบกาชีเรทละสมแบบกาโยดังตามเอาไว้เดทมาในเย่น้องเปียดมาต้องเมียประสดเพียบนี่ไงไม่เมียประสดเพียบให้เชียร์ทลาแต่หมดไอ้กดจิงเวียจ่าเตียดกดเชียร์ทลากดปากกาปีกาโยลบอกกดเตียดอันนั้นเมียนได้ทำไมเมียนประสดเพียบอ่ะสู้ทำเมียนประสดเพียบต้องถึงไซเมียนประสดเพียบตอนเลยยังเป็นเช็ดโยเวหมดดักน้องเช็ดปีสาวเต้าดังทาวิลอปิดอ่านวัดเต้าเคยไปโจ๊กใจอันนั้นเมียนประสดเพียบประสดเพียบจิงเวียจิงเวียจัดยังตัดได้นั่นไงให้เปียตำนีเราบ่าวปกน้องวิเมียนประสดเพียบทองแต่เอายังคลายแต่ปนังเดวิอัตเมียนเอาโจกใจใส่เดอัตเดเมียนตาแรงเสียประสดเพียบเราบ่าวเปียด่าตำนีนู้ประสดเพียบบ่าวเวียอย่างจ้านเถื่อยังคลายแต่ปนังเดสดเพียบบ่าวเวียแต่มันนายเอาคลายจีกาปุ๊ดเอาคลายจีไปยาวใส่เทนั่งเมียนแต่โคตรไปยาวตัวเวงอยู่เทห่อท่าด่าตำนีแต่ไอ้มาเถื่อบนไอ้อ่อนเลียยังดับไปก็สลับขึ้นโกนคาไปยาวใหญ่อัดเห็นเต๋อผู้เต๋อคลายเลี้ยวิมีประสิทธิเพียบเหงไอ้ทำมีประสิทธิเพียบตรำอ่อยคลายปนังประสิทธิเพียบว่าเว้ยคือตรำอ่อยคลายใต้มันไอ้อ่อยกาไปยาวเต้เปียบบุ๋มเพย์ดังอ้อนงต่อติดเนี่ยดาดายนั้นสู่ตาพบดาลเมียนการมาพบเจียดามชีกันไลน์ได้กู้อะไรได้หรือเต้ส่วนฉันเวียกู้อะไรระบอกกินแรงกินแรงเติบเวียอะไรพบหนึ่งตอนแรกเบอร์ปัญญาการล้างเวียอ่อนอะไรเต้ปัญญาการไล่เวียเหนื่อยหน่ายเวงพบต้องอ้อมันจำปวดแต่การมาพบเต้อย่างนี้แต่ปัญญาการล้างการนึกปิติไอ้ผู้ปัญญาเคยทำไหมนึกน้องพบถึงอ้อนนั่งเวียอันในจังเวียอัดเตียงนั่งไงเวียจิตตกเวียจิตอนัตตาตอนแต่เบอร์เกล้าเวียการล้างเวียเคยเตียงศึกได้ประกันอุปาเตียนไอ้การล้างเวียเคยเตียงจิตซอกจิตอัตตาน้องพบนั่งไงเวียเคยจังนั่นไงเวียเคยเตียงเวียเคยซอกเวียเคยจะอัตตาจะตูคลวนบานซอกอย่างนี้อย่างโน้ตอนนี้บ่ปัญญาการล้างเคยมันเตียงจะตกจะอนาตาเวียเคยมีตัวตรีอ้อไอจอบนักนงนังอะไรนักนงนังตีเร่นังบังเอาแต่การเปลี่ยนเปลี่ยนไงยังบานเปลี่ยนเปลี่ยนเมียนชิมุมาอย่างเตี้ยทักอนาลโยนั่นไงอนาลโยคือมันเมียนอะไรเนี่ยเปลี่ยนนั่งชั่วทายจิตธรรมจิตมันอะไรมีนไออะไรบาร์ลบอตังอ้อเซอร์มันเตียงจิตตุกเจนาตาตอนนั้นตอนหาเวกาลักเวคืนเตียงจิตศอกเจนาตาในเวลาอย่างบรรดาที่สิกรีศอกนงพบแต่งใบนุเวกรันตายจิตศอกกสัญญาปนอโรคศอกปัดนงพบมันเมียนเตรูปกาอันโตขนมวัดดานี้คือเหมือนเตียงไอหนึ่งเพลียงพลอดขนมเจียดนามุ้ยเหมือนค้างเต้ยตาแบบนี้มันจะมาชลายเดย์ยังกูดาวตัวโรคไฮด์ดานน้อมมกนตุกเมียนนันตีเรียกเกะชันตีเรียกเกะได้ตรีอ้อขนมพบได้อาวิจิจิปใจตายังกบงดาถอยกร้อยได้หรือเตยเปี่ยไทยยังเหมือนเมียนเตยเอาไว้ได้ประพฤติเต้คือจิกาประพฤติเต้ในวิถีชัดตายปนนอเมียนสัตว์โลกนะเธอตุกอ้อยคลุนไอหนุ่เตะจังจังบานกาศักษากรมอ้อยเมียนตุ่มรวงอาการนาเมียนตุ่มรวงยื่นเต้าทเวนเจยื่นเต้าทเวนเจดาวตุ่มมุกดาวถอยกร่อยอุตยาดึกชุมศักดิ์จังมนุษย์ชรานะแทบจมดาวถอยกร่อยนั่นไงวิอัดประกอบดิวิอัดประกอบดิวิอัดประกอบถ้าดาวถอยกร่อยยัง
còn đây bị hạt phọt bọc trong bếp xe ưu tiêu hoa thà dương lực bệ hạ rời bộ cô lục dụng màu bị phía cho dương bật thuật chuẩn mê này thà ác của sao là chất tên đọc bí nâng nâu tầng ó nâu tầng ó lô bà mô là chất bẩm bay tô sơ mô là chất bí mô hà mô là chất bí nâu tầng ó vì lại tầng ó nâng nâu tầng ó nâng à còn tái dân xưa thầy hai đấy ban đôi dây vì xa khá ấy chỉ đám nó tôi chỉ ở đây bộ cô lại ở đây bộ cô lên nè lọc bò trâu bên là biên tiết bò trâu sẽ chạy thô chứ bà bạn ai khai chỉ sao ta bạn là bộ cô là bàn vẫn như xưa thầy hai đấy ban nên là vô vào đây miền cồn tràn đào ngày nực hạt từ rực ấy niềng tai luôn thầm mặt đa nước chung trong để dây tha mình nuốt ắt miền là bạch cứ luôn nơi tam bẹp thầm mặt đá tam bẹp thầm mặt chết mình bị thần mình thơ put mình miền bị dây lẹ put phần ná cứ phần nặng còn tại lục miên cọp hàn muối lục mình đạch sở tờ bỏ lục mình đạch hay lục là o nó không cầm ở bót đời tràn chẳng hãy bán chia ca và bật bỏ lục đôi đôi không ra tận số tha ở đây giờ một cô lớn tụ bay chỉ lục miên ca và bật plem plot có mình từ căn ở bài giờ phum này mấy ban mình từ căn ở bài giờ phúm hà máu pí lục miên cường ca pí cứ sờ bỏ lộ hay cái lại na nữa cứ thong mà đà mình đi thà bị trong cả đá chặt mà ăn miên ăn miên ăn cả đá để trong cọ cọ trong cả hẻm thong mà đà chứ cái này chứ ngã ca small trong đường khuôn ai nữa nghe cô chỉ ca đó chính vì sừng tiền mùi đài tại dương và bớt nấu khăn ẩm này tự thệ rứ có nấu khăn ca vô là thôi chế xong thôi chế mình xong dương đừng nấu khăn sầm biệt thế này nấu khăn sầm biệt à thôi chế nó khai kỳ than chế thôi chế nó khai kỳ than cho dương đừng luôn nấu khăn sầm biệt à vì ọt bàn khai ba mền tên á vì ọt bàn khai ác của sao mình tên thế rút lại cái mơ máu mình xóm thôi chân dưỡng chờ anh chẳng ế phương nữ đừng xóm đôi ca rồi xa xa bó dưỡng chờ là cha bàn tàu xa xa lời xa ấy rút lại cái mơ mình xóm mình sẽ lành xa lệ thì chẳng anh cha tàu rồi xa xa lời thoại khá luôn bê khá tớ mình men chỉ ca khá bạp có mình men chỉ ca rẽ xa xa lại còn tới ai thắng trả hai bà nơi phật tiết đôi mình xòm cái này cái con ở rừng mình xòm nó không xùm tiệt bà mình chẳng mến toàn châu bê còn mà đôi phật mình xòm còn tới bà bục cô niệm miên dịch đây mò trọng lực lùa này thêm thà vì ọt bà bà thơ vì ọt bà thơ đôi chỉ bộ phân có cả đạo mật của đôi chân này tôi tam cục cả đạo mật nừng còi máu có bán chỉ đây chỉ bộ phân chỉ thom mà đà còn đây có lúc mình đầm ọt nơi ruta phnai cam bảo quân phnai say say nưng có thôi chôn dương vừa rồi nhảy nè rùm xuôi nó đay cua nè đay cua nô tôi bật thêm rồi đay cua cào lên nè đay cua cào nó chờ nè chẳng ca để lộc miên cua xa nưng cứ chỉ ca miên lùm nừng mùi ai lúc mình đầm ọt nơi không ngẩn năng này rồi phá chênh tiệt chẳng nghe rồi phá chênh tiệt dân bản thái dân cũng vô credit vô credit chúng ta còn là thái dân mình vô đây chúng ta còn là dân mình vô bởi buôn nâng thái dân ở cái lại mấy nè chúng ta miên bánh hạp xem xem nâu bị cao ai rương ấy thì dân vô bằng ba nơi dân tư chúng ta dân khẩn là khai vô mô bởi bạ dân thái dân dân nâng
ấy bỏ để sọt mến thế chú cả riêng ta đôi nhà là còn miền bắc đây hay còn hiền vô tí đấy xưa tha nơi này nên cái lẻ ấy thả mến thế còn khai cái thứ ba tiết khai cái ba tiết trên châu ta mến khai ba ấy nè mến khai cam mến phơm cam ấy nè còn là hiền vô tí khai vì mình xong bỏ cọp tam toàn hà bỏ dướng nữa à, toàn hà bỏ dướng thì trong cái bàn đây lõ nữa tụi bàn mà mình chơi xong bỏ cọp xong nữa nhưng anh riêng đó anh chụp vô à sự phê bán năng men riêng với mỗi cái lại nữa rồi viêm bán đôi chết vô là bỏ mà không chẳng còn viêm bán đôi chết chẳng chụp vô ở đây này anh chụp vô hơi vô mau lên là bay phật ra quay đâm phật cơ bọn ấy nhá anh chụp vô ô khả năng mình vô chân ở cái này thầm mến ấy xa bán ở đây là ô phục đọc nó vô tiền lợi chẳng hiểu trong phải vô lần vô lần chẳng vì mến khả năng dân vô ở đây dân ở cái này mến này chúng ta khai còn là khai còn là riêng đó khai cho hình riêng xong hay ô cả la mà vô thầy anh còn bao ô riêng hao gì nè lên chọp cho tiện cao khả miến ấy rồi sao ở đây là ô vô tiền lợi vô vì mình chạy xong bà cọp sao vì riêng anh đang khả riêng đó riêng nâng mến vô thô thế mến thế vì còn là riêng thế vì còn là riêng khai viêm bán tam tân hạc luôn ấy để bật nà chọn bán vào đây lõ nó tại đây bố cố khi lúc smart thoáng á lúc mình tự tơ chỉ môi vào đây dặn mạch bác ưu tiêu hoa đôi bộ bôn cốc cả đạm mệt vô vào đây mến vấn tay ớt tơ môi vào đây đáy bộ phân khó bị khuôn này nhé ớt chưa xâm phía đây lộ miên xâm phía đây có rơ xa sờ có miên thua ấy vào đây thưa ấy nó tụ bò bánh sát hỏi ngày bởi dương vô chất và thoát chôn vô tụ thật lắng á đừng ruộng lâu là mấy cái mùi ở đây bỏ côn ai mùi tiết nó tụ bánh sát hỏi ngày con tay ở đây bỏ côn khuôn lúc to lại lộn miên vào đây đúng không á đại tụ tử cho mùi vào đây lộn miên tử tỉ cô luôn vô đọt bạt bẹt đồn bọc vào đây đúng không á ôi vào đây tôi can sao là mách bậc tu à sao lăng vẹn miền đôi khi nên dân trong ban là bỏ ấy bị đọp từ tê dân này đọp từ tê dân trong chuẩn bài ở vị trinh tức ốp máu vị trinh mình rui tê trinh rui tê với tôi là miền thiệt nó không năng tức ốp dân đọp tức ốp là miền tức nó không năng mình chuẩn bài chích mất trình ấy chứ bộ từ tê dân ấy dân tôi chuẩn bài ở trinh là mách chứ bà chứ để chứ nếu ở tiêm tê là bỏ ớt đi rong chăm đào pe về lia đây về cục cạn máu và về miến có miến đó bấm miến slap tới chai than riêng khuôn thì tới về ớt trẻ tại dương chỉ một thời chốn chưa cai dương vô tới tới đây cu dương ở sâu vô dùng tăng chất à chết luộc kia luôn này ngày chúng cái dương vô là thôi nè có phần tái dương bọc không ở nẹt đây mình miến sẽ thiên nó ở vô đôi dương đấy à nó chỉ cai mình vô mà giang tiệt nghi chìm rong tu tha lục rú chui bẩn dốt làm pì pè quất thập po từng buồn bạc cá cứ ở dụ vần nã sắc hạ bẩn lẽ pì pro pè ní oh chỉ lộn chả nè namaska mà phep khơi manu phong từng lái tràn tên này dây xôm lục rú chui bẩn dốt phong và chăng ca này dây biển đấy cứ dường lư nâng che này dây cột khnề thập bột thập bồ buôn bạc ca bột thập bồ buôn bạc ca vận tài trăng thà yul bẹp ná hay dường prà khnông lệ cận nạ bẹp ná cứ chỉ đường tham mây mùi tiệt nơi khnông thô buồn nắng mên tên tớ bệ bụt bà rô mạc rú bà ông mình đang hào thạp bồ phong vận tài thô nắng cứ chỉ thô đài l... chỉ tì bà thà chỉ tì bình chất
របស់ មនុស្ស សត្វ យើង នឹង ក៏ យើង នាំ គ្នា ហៅ ថា ជា ពួរ ទៅ ពួរ មក ពី បាលី ថា វរៈ វរៈ នឹង ផ្លាស់ វរៈ ជា ពួរ ប្រែ ថា ប្រសើរ ល្អ ជា ទី ប្រាថ្នា អញ្ចឹង ណា ប៉ុន្តែ នៅ ក្នុង ពាក្យ របស់ ព្រះ ពុទ្ធ បរម គ្រូ នៃ យើង តែ ម្ដង នៅ ក្នុង ប្រគាថា នឹង ដែល យើង ស្ដាប់ ប្រសង សោត ក្តី លោក អុមាចារ្យ ឲ្យ ពួរ ក្តី នឹង ប៉ុន្តែ បើ នៅ ក្នុង ពាក្យ ដើម របស់ ព្រះអង្គ តែ ម្ដង មិន មាន បញ្ជាក់ ថា ជា ពួរ ទេ លៀង ធ្លាប់ ឬ ភិក្ខុ សង្ឃ លោក សោត ថា អភិវេ ទនសី លិសនចង វុទ្ធា បច្ចាយិណោ តារោ ធម្មា វត្តន្តិ អាយុវណ្ណោ សុខัง ពលិង ធម៌ គឺ ពោ ទាំង ឡាយ 4 ប្រការ គឺ អាយុ 1 ពោ សម្បល កាយ 1 សេចក្តី សុខ 1 កម្លាំង 1 រមែង ចម្រើន អស់ កាល ជានិច្ច ដល់ជន ទាំង ឡាយ ណា ដែល មាន អបច្ឆាយនៈ ធម៌ មាន ន័យ ថា រមែង ចម្រើន ដល់ ពពួក ជន ដែល មាន អបច្ឆាយនៈ ធម៌ ហើយ អបច្ឆាយនៈ ធម៌ គឺ ធម៌ ដែល គោរព លក្ខណៈ គោរព ទៅ ដល់ បុគ្គល ដែល គួរ គោរព មាន ចាស់ ព្រឹទ្ធាចារ្យ ឬ ក៏ អ្នក មាន គុណ ធម៌ ទាំង ឡាយ មាន គុណ ធម៌ សិល ខ្ពស់ ជាង ខ្លួន ជា ដើម អញ្ចឹង ណា អញ្ចឹង នៅ ក្នុង សហគមន៍ ណា នៅ ក្នុង កន្លែង ណា ដែល មនុស្ស មាន ការ គោរព ចំពោះ គ្នា នឹង គ្នា ធម៌ 4 នឹង វា តែង ចម្រើន ចម្រើន ទាំង អាយុ ចម្រើន ទាំង ពណ៌ សម្បល កាយ មាន ទឹក មុខ ស្រស់ បោះ ហ្នឹង ហើយ ចម្រើន ដោយ សេចក្តី សុខ ហើយ នឹង ចម្រើន ដោយ កម្លាំង ធិតពិត នៅ ក្នុង ពាក្យ ពេញ របស់ ព្រះពុទ្ធ នឹង មិន ហៅ ថា ពូ ហើយ ក៏ មិន សម្រាប់ ជូន គ្នា ទៅ វិញ ទៅ មក ដែរ អញ្ចឹង ណា មាន នៅ ក្នុង បេដក លេខ 52 គេ ថា ធម្មបទ ហើយ យើង ចេះ តែ បន្ថែម ទេ បន្ថែម ដូច ជា នៅ ក្នុង សភៅ រៀន ទេសនា ដំបូង ឯង ខ្ញុំ ធ្លាប់ រៀន យក ពាក្យ នឹង មក ដូច លើក ថា ចាត់ តារោ ធម្មា វត្តន្តោ ធម៌ ទាំង ឡាយ 4 ប្រការ ប៉ុន្តែ យើង ចេះ ដល់ ប្រែ ចេះ តែ ប្រែ លើស ទៀត ធម៌ គឺ ពោ ទាំង ឡាយ គឺ ពោ ហ្នឹង យើង ថែម ទេ ប៉ុន្តែ តាម ពិត នៅ ក្នុង ពាក្យ បាលី ហ្នឹង ឃើញ ទេ ចាត់ តារោ ធម្មា អត់ មាន ថែម ពាក្យ ថា វរោ វរាយ ទៀត ទេ តែ យើង ប្រែ ថែម ខ្លួន ឯង អញ្ចឹង ទៅ ក៏ ចេះ តាម គ្នា អញ្ចឹង ទៅ ធម៌ គឺ ពោ ទាំង ឡាយ 4 ប្រការ គឺ អាយុ 1 វណ្ណៈ 1 ប៉ុន្តែ យើង ចេះ ថែម ខ្លួន ឯង ថា អាយុ សូម ឲ្យ អស់ លោក អ្នក បាន អាយុ វែង យឺន យូរ វណ្ណៈ សូម ឲ្យ អស់ លោក អ្នក មាន ពូ សម្បល កាយ ស្រស់ ប្រំប្រៃ សុខៈ សូម ឲ្យ អស់ លោក មាន សេចក្តី សុខ កាយ សប្បាយ ចិត្ត ឲ្យ ជា ថា ណា យើង ថា ថែម ទៅ តាម នោះ លក្ខសូម ឲ្យ មាន កម្លាំង កាយ និង កម្លាំង ប្រាជ្ញា អី ចឹង ទៅ ពុទ្ធពរ ទាំង 4 ប្រការ នេះ វត្តន្តោ ចូល ចម្រុង ចម្រើន ដល់ អលោក អ្នក សារស័ព្ទ បរោះ ប្រុស ស្រី ដែល បាន មក សន្និបាត ក្នុង ទី នេះ អា នឹង អ្នក ប្រាជ្ញ បុរាណ យើង ចាស់ ព្រឹទ្ធាចារ្យ យើង អ្នក តែង ទេ ថែម ថយ ថែម លបោយ ថែម គ្រឿង ព្រោះ យើង វា តែង តែ ប្រាថ្នា របស់ ស្រាប់ ស្រាប់ ប៉ុន្តែ នៅ ក្នុង ពាក្យ ដើម របស់ ព្រះពុទ្ធ បរម គ្រូ អត់ មាន វត្តន្តោ ទេ អត់ មាន ពាក្យ ថា វត្តន្តោ ទេ ណា ជា បញ្ចមី វិផត ដែល ប្រែ ថា គួរ កប់បី ចូល អី ហ្នឹង ចូល ចោះ សូម ឲ្យ ចេះ ចោះ ហ្នឹង គឺ អត់ ប្រើ ទេ អា តោ ហ្នឹង គឺ ជា ការ សុំ ឬ ក៏ ការ បង្កប់ បញ្ជា វត្តន្តោ ហ្នឹង ចូល ចម្រើន សុំ ឲ្យ ចម្រើន អា ហ្នឹង វត្តន្តោ ប៉ុន្តែ
ព្រះពុទ្ធអត់ប្រើពាក្យវត្តហនតុទេព្រះអង្គប្រើពាក្យថាវត្តហនតិនេះវោដូចជាងធោធំនឹងហើយនោះជាងតស្រែតែយើងយកមកប្រើយើងប្រើវត្តហនតុខុសពីព្រះអង្គអញ្ចឹងបានយើងផ្ដល់អត្ថន័យទៅក្នុងសង្គមយើងនឹងវាអត់ត្រូវវាហាក់ដូចជាមនុស្សផ្សេងហើយឲ្យពោទៅមនុស្សផ្សេង តែព្រះពុទ្ធអត់ទេបងប្រើពាក្យវត្តធនតិវត្តធនតិនឹងគឺជាច្បាប់ទូទៅជាGeneral Ruleទេណាព្រះអង្គថាតែងចម្រើនមិនចូលចម្រើនទេធម៌4នឹងតែងចម្រើនដល់ណាថាដល់អ្នកដែលមានអបច្ចយនៈធម៌ចេះគោរពឱនលំទោនគ្នាហ្នឹងហើយហើយយើងគិតមើលចុះនៅក្នុងសហគមន៍មួយបើយើងចេះគោរពឱ្យតម្លៃគ្នាហ្នឹងហើយ សូថាកើតទៅជាចំនួនទេកើតទៅជាសង្គ្រាមទេអត់ទេហើយបើវាអត់កើតជាចំនួនទេមុខមាត់អ្នកជួបគ្នាដោយមេត្រីភាពនឹងញញឹមរយៈរកគ្នាមានទឹកមុខស្រស់បោះប្រំប្រៃទេតែប្រកាសជាញញឹមឲ្យវណ្ណៈពោសម្បល់កាយនឹងវាស្រស់បរិបូរពេលហ្នឹងឯងហ្នឹងហើយបើមិនមានគំនុំគុំគួនស្អប់ គុំគួនគ្នាទេតើអាសេចក្តីសុខផ្លូវកាយផ្លូវចិត្តនឹងវាអាចមានទេថាមានអញ្ញេះវាអត់មានព្រួយបារម្ភមានការបៀតបៀនអីទៅមានទុកទេអ្ហាហើយបើយើងរស់នៅស្រស់ស្រួលគ្នាមានអីចែកការរស់គ្នាទៅសួរថារស់នៅមានសុខភាពល្អទេបើយើងមិនគេងចំណេញទៅលើគ្នាទាំងគ្នាលុបដូរអីមិនមែនចេះតែដាក់ថ្នាំអីអាញ៉ៃអាញ៉ៃណាងាប់ទៅងាប់អីយើងគោរពគ្នា ចឹងវាមានកម្លាំងហ្នឹងមានសុខភាពល្អហើយមានកម្លាំងទៀតឃើញទេប៉ុន្តែដូចជានៅយូក្រែនរាល់ថ្ងៃដែលបាញ់គ្នានឹងមានការគោរពគ្នាទេអត់ទេអានឹងអត់គោរពហើយអត់គោរពចម្បាំងរៀងជុលហើយដល់ចម្បាំងរៀងជុលសួរថាមានវណ្ណៈទេអាយុក៏អស់ដែរណាស្លាប់ស្លាប់រងថ្ងៃព្រោះ ពេលដែលយើងបាញ់ប្រហាគ្នានឹងគ្មានគោរពគ្នាទេឃើញទេហើយតែមិនគោរពគ្នាទេសម្លាប់គ្នាអាយុខ្លីចឹងតែតែបើយើងគោរពឲ្យតម្លៃគ្នាអាយុវែងព្រោះយើងអត់សម្លាប់គ្នាហើយតកាលណាច្បាំងគ្នាមានវណ្ណៈទេពោសម្បល់នឹងភ្លឺស្រស់ល្អទេឬក្របបែកក្តុំក្តាំងឬក្របតលាក់នឹងមើលទឹកមុខមកស្រស់បោះទេថាអត់ទេឃើញទេអត់ទេ ឬក្របក្តុំក្តាំងនឹងណានៃរត់រោចានឆ្នាំឃើញឡើយអត់មានពោសម្បល់កាយអីស្អាតទេអត់ទេភ័យហើយស្លន់ស្លោហើយឯសួរថាកាយចិត្តនឹងសុខទេថាអត់សុខទេភ័យខ្លាចស្លាប់នឹងហើយដល់តែរត់ទៅអាហារក៏មិនបរិបូរការរស់ស៊ីក៏មិនគ្រប់គ្រាន់ពេលវេលាសួរថាមានកម្លាំងគ្រប់គ្រាន់ទេអត់ទេអញ្ចឹងធោបួនជាធោដែលសត្វលោកយើងត្រូវការ คืออายุเวงโพสมบลละอสิกได้สอกนําเมียนกําลังกายกําลังจิตนั่งก็ปន្តែเวมันอาจจะแต่บานเด้พระองค์ปราบไปหาดเวทาวิไตมีนดอลสังคมนะได้เจ๊กรุบគ្នាกรุบគ្នាตะวิ่งตะมาจังเอ๊ะบ้านเวโทนึงจําเริญบ่าสังคมนะสหคมนะគ្មានการกรุบគ្មានอัปปัจจายนะโทเต้สหคมนูสังคมนูรู้มันบ้านสอกเต้บ้านอายุเวงเต้บ่าจิต ចឹងឯងបើកាន់ថាយើងអត់បានលឺពាក្យព្រះអង្គផ្ទាល់ទេយើងលឺតែពីមាត់អាចារ្យដល់ចឹងទៅយើងអត់ធ្វើហេតុរបស់វាយើងចាំឲ្យអាចារ្យឲ្យពោប្រដៅទៅដើម្បីឲ្យបានមកនេះវាទៅជាខុសតាំងពីការប្រើពាក្យអកិរិយាសព្ទនោះ សំបីតែយើងយកមកផ្សំជាធោសូតហ្នឹងក៏យើងតែងបន្ថែមដែរអ្នកប្រាជ្ញយើងតែងបន្ថែមទេហ្នឹងហើយប៉ុន្តែពាក្យពេញរបស់ពុទ្ធហ្នឹងព្រះអង្គនិយាយទាំងហេតុផលធ្វើអីក៏នៅក្នុងហេតុផលដែរអានេះវាបានអញ្ចឹងមកពីអីអានេះបានអញ្ចឹងមកពីអីដល់យើងយកមកនិយាយហាក់ដូចជាម្នាក់អ្នកឲ្យម្នាក់អ្នកទទួលវាដែរបានវាមិនបានទេ បានទេគឺសុទ្ធតែធัวធ្វើខ្លួនឯងទាំងអស់កើតពីហេតុផលទាំងអស់ហ្នឹង
Anh chẳng ấy tên cả bị cả yol môn là nâng à. Mình chẳng tới yol tự pra khó hay. Savon, some group look crude, dog, sick day group, saline, but Jimmy Epsu. You mean some no bay, young su. Taka cut, damien trum take it. I mean be back, tam twip same saying, diamond man, jim and no twir, direct day. Cut trum take it. Chất nơi crown mà nô thuế vì hô vì say để dương tam đàn. Chẳng á. Ủ thì họ đôi chìa chất crown thuế đôi chìa bà đại son thị ấy dương viên bà bà từ từ dôn viên. Vì nâng viên nâu cháy khá lăng á. Rứa có hồ quen cả chất để cần đại dương định lụa chân chân tớ. Dương bà biệt thả ọt đăng luôn. Đó chân tớ. Viên mình nghe ấy từ tam đàn chất khả nạ định lụa nâng bà này chất crowd thuê nó nâng này từ chân này hãy bàn chìa bỏ ông ôi bắt đáu từ lỡ chất đai cầm phung cao tam thuê vì miên bởi giáo xe mẹp ca tam đàn chất bỏ dường nâng viên nữ khả nông vì say rồi bỏ dường chẳng á tí bì nhóm lưu lục rưu này dạy thá kê thơ ông bơ trâu tài niêm tê. Ta hẹt ở vấy miên mà nô dưỡng chư rút đôi ông bơ nô đài. Trong dạy thá à lâu cùng cùng dạy đo thơ ông bơ đài đài chìa à rút bay chìa môn vị chìa cà. À lâu xông bay kê chê dương cho. Kê chê chú mùa ta. Vấn đề bởi dân cầm nọt đăng thà ca chê nâng cứ chê chê mùa tê. Ca chê nâng chê ạ à của xóa rồi bỏ nẹ đợt tê tê. Bởi dân cầm nọt đăng thầm bằng nâng á, dân chư ọt chư ấy. Vấn đề xâm khán dân bật canh thà chê mùa nâng chê mùa anh. Là hốt đó canh chôp thà kê chê anh. Thế nhé, vô lượng lơ chê mùa, dân bật canh lơ chê mùa. Nâng được nhóm chê mùa, sàn rồi chia chẳng. Ấy bởi cái đạp bị à bị mục máu hay sàn rồi chia máu em tất cái chơi chứ mùa ta thế nhất anh đang bệnh dây bị thơ một bớ này dây em bớ tam mốt này bị tầm đấy này cái đạp bị à máu hay nâng đạp bị sàn rồi chia máu thiết vất khơi cái sầm đau lơ chứ mùa hả bà cái trong chê nhóm của bật mến phân cái đạp thạng à tôi à bình bồng anh đi hà nội tới để chẳng xem anh miền bắc cạn là đang từ mùa bạc nhầm phong phần đầu tiên cái đã à hơi sàn từ chia máu nhom nấy một bắc cạn thà ok chế ảnh tam bức cái chế mùa son nữa ba trăm thà thà cái chế mùa ta hay nói không nấy vì anh miền sàn từ chia miền tây vì miền tận đây tập lên cho lệ cất khơi thầm bản năng xua thật trâu thế chế nó trâu thế hấp trâu đôi khi nên là cao để nịa cả sen á nịa cả sen chơi chơi long chỉ mùi năng sẽ đánh còng mềm lớn dù thằng lùm cha chứ mùi ấy nó nịa sọc cái hào chơi hào cho hai sọc máu cái hào thằng nịa cả sen và là nịa cả sen mình nấu không rụp nịt tê mình nấu không khăn nịt tê tu bản chỉ khăn ấy còn mấy nịa cả sen này sẽ đánh những thứ gì phì phờ giống gì đong chém đong chó đong thật luôn anh mua nẹt cái sến trong khói thằng nẹt cái sến mình đâu không năng tê dễ có họ tiệt đại thà anh chỉ nẹt tí ra bên này nè đập về chân tứ bán rồi nẹt cái sến thà xôm lùm chạc rụp ống nâng nhận nhôm thằng ớt chui chăm hong bánh mính nhóm su bảy hai bảy bảy cái sen su tàu wing sen mà hà bò bớt
tầm nuông chìa riêng mau đòi bà bát toàn hơi bàn cái đầu bà bát tới việc cái đầu đòi bà tí dùm đầy khăn khăn chẳng á tại chân tớ sẽ đại nhân ta tế cái này chi ruột mau đó ruột nó rê chỉ ruột đó tôi chỉ tè chân nhóm Atma à có xong xu hà bò bật tử vinh ẩm bánh mính ôi kì chấm ôi rê rê rẹp bị khó xong tầng o hay nâng xong tầng o chăm bánh mình nâng cứ bệ rì chia thà máu đòi ruột lợi thma xong xua bệ rì chia thà ta tròn na tại hà thả ruột nó tròn nâm về rứ thả mê nê à nâng nâm tròn xe tiêm rứ à xe tẹo co cô chứ mê nê trong chân tô rứ để hà thả rốt à nâng chân tô men rốt ấy vậy thì tô là trong tôi cái tầm mục vậy trong tu rứ à tu cái té hà khang khang vậy trong cáp rứ cáp nó à bẹ trung nguyên vậy trong đom rứ à đom con nguyên nó trong cam rứ trong đi trong nó thả ớt tê ôi công dây chán à nâng việt sập tầng ớt cái hà thả rốt nó lồng chả thả xa thụ chẳng lọc màu vinh là một vinh à lấy tham su thà ta sợ nè chiến nệ cả sen rứ tham mền thể Rome chiến nệ cả sen rứ mền thể à Sbai chiến nệ cả sen rứ mền thể tham minh chiến nệ cả sen rứ tham mền đài Khlang chiến nệ cả sen rứ Sai chiến nệ cả sen rứ Thlam của Vuyên Phu Tăng Akara Samsapi nữa chiến nệ cả sen rứ thầm men tê anh nó tỏ ruộng thằng ó bằng cái hào này nè cái xếp nó lùm chả thắt ra rồi anh nó hào hào ruộng ta tại men tê nó bạch bánh đó bò rằm mặt phong khẩn là xa xăm phê rẹ của viên khanh tu chiếm nó miền nệ cái xếp nó đâu trong chiếm với ớt men chứ mà khi nhóm chăm bần đam chị ta khi nhóm chị ta khi nhóm nâng ở bục bò mà đai khi nhóm gọt chị nệ smoot bị đau smooth ไป ruh นารีนารี สลัง គាត់ ច្រើន ដោយ សារ សម្លេង គាត់ smooth ไป ruh តែ ក៏ មាន អ្នក ផ្ចាញ់ គាត់ ច្រើន ដែរ គេ ធ្វើ អំពើ ធ្វើ ឲ្យ ដាក់ គាត់ ចឹង ប៉ុន្តែ គាត់ ថា ធัว ដែល ការ ពី អំពើ ហ្នឹង មាន គាត់ បរៀន គាត់ ឲ្យ ពិចារណា គេ សារ លោ មាន អខា តន្តា តចោ មង សង ហ្នឹង គឺ អាការៈ 32 ហ្នឹង ថា ក្នុង កាយ ហ្នឹង មាន តែ rô miên tới sọ miên tới sbay miên tới sở say miên tới chiêm nưng ọt miên ấy ọt miên khluôn ấy trong nưng ấy cha na chớ có ta cái thưa ở trâu tê phụ ấy cái thưa đạ chmuh mà chmuh dương đối cho chmuh ấy cái đạ chmuh nưng chớ cái sâu cái mên đạ phụ viên na cái mên đạ thlâm cái mên đạ chiêm na cái đạ chmuh nưng ấy cái đạ trong muôn vị chi ca của kê nưng đà dương ọt bạc căn a chmuh nưng tha chi dương phóng nô trong khluôn nưng vị miên tới chiêm miên tới ktuh miên tới khlanh miên tới chiêm miên tới sbay khó tự tế anh ấy bơ kháng với ớt trâu anh ấy thay vì bà mơ chá thả mơ tay ông bơ đây kì chê ta mọt bởi dân bà can thả kì chê dân mên tên vì mên hướng kì chê đấy mau bì bà can ta là bà can kì chê trâu ấy anh chê anh mên ấy bầu bì chà nà thô ớt anh có nâng mên bì nà chê anh thứ nhất ấy ta bà can chân cát bì về rìa bạc nông chặt bỏ dân nông kia tha muối đèl ông tra tha mấy à cáo chạy màng à vẽ thị màng à chị nị màng à há xê mê dê chả tăng ốp này hòn tệ về răng tế sáng nẹ xa mà tệ bốc cô na chôl từ chọn sẽ cái đấy khảo tục anh hát men hướng nẹ chế đấy cứ dân chọn chọn tha mấy ốp này hòn tệ phải là chọn tục chôl từ chọn tục à cáo chạy màng à cáo chạy mê này thà nên đi bàn chê anh mang mang năng anh à cao chạy năng bàn chê nên đi bàn chê anh chả nắm anh đi chê anh đó nè cái chê là cái gió năng việt tư chỉ lô luôn anh vô tờ rồng anh đi chê anh thấy nhé à cao chạy mang à chị nị mang anh đi chê anh đôi thay dùng chỉ chơi khnê ấy đứa cò tha lược việt tệ ấy chân tới kia như vậy tới buổi miên priệp chiêng chân nó chẳng ảnh đi cho nên anh vì vô priệp lơ anh ảnh định sốc khơi ta kê cho nên anh nghe nhé tròn chẳng ạ
វាមិនមែនបញ្ហាគេឈ្នះទេបញ្ហាយើងចងវាអត់សុកចិត្តថាគេឈ្នះអញហ្នឹងឃើញទេអាហាសិមេអានេះយករបស់អញវាមិនមែនរឿងគេយកទេគឺរឿងយើងចងទុកថាអានេះយករបស់ហ្នឹងសំតបាញ់អញវាយកបាញ់ឃើញទេអាហ្នឹងវេរੰងទេសੰងអ្នកសម្មតិពីរបស់បកគលហ្នឹងมันស្ងប់ទេមិនមែនពីរបស់អ្នកជេរទេមិនមែនពីរបស់អ្នកឈ្នះទេគឺពីរបស់អ្នកចងចងកណិតទុកហ្នឹងចងទុកថាអានេះជេរអញអានេះឈ្នះអញហ្នឹងគឺពីរបស់អ្នកចងហ្នឹងវាអត់ស្ងប់ទេបានអីស្ងប់ដេកកំលក់ដែរបាច់ទៅមើលជាតិក្រោយទៅមើលតែពេលចងពេលខឹងគេជេរហ្នឹងដឹងហើយវាមានស្ងប់អីវាបន្តមកកណាត់នៃគាថាទៀតបងត្រាស់ថាអកោឆេម៉ាំងអជីនិម៉ាំងអាហាសិមេយេចតាំងនូបណៃហន្តិនូបណៃហន្តិមកពីពាក្យបាលីថាអ្នកនិងឧបណៃហន្តិមានន័យថាមិនចូលទៅចងសេចក្តីក្រោតទុកទេថាអានេះជេរអញអានេះឈ្នះអញអានេះយកបអញអត់ចងទុកអញ្ចឹងហើយដល់អត់ចងដល់អត់ចងព្រះអង្គថាវេរੰងទេសូបសមតិពីរបស់បុគ្គលនោះតែងស្ងប់រងាប់ស្ងប់តាំងពីណាទៅស្ងប់តាំងពីចិត្តអត់ចងនឹងទៅហើយតែចិត្តអត់ចងវាមានអីកើតទុកឃើញទេហ្នឹងហើយអំពើអំពន់នេះដូចគ្នាចឹងដែរគេមិនអាចយកឈាមដាក់បល័យទៅដាក់ឈាមក្នុងហ្នឹងមិនមែនទេគេដាក់តែឈ្មោះនោះហើយបើថាយើងនៅប្រកាន់ថាយើងឈ្មោះនឹងហើយអាហ្នឹងវាត្រូវហើយអញ្ចឹងបើប្រកដីពិចារណាថាអត់ខ្លួនពិចារណាថាវាមានតែដីទឹកភ្លើងខ្យល់អីជាដើមមិនបាច់ថាច្រើនវាមានតែចិត្តចិត្តសឹករូបអញ្ចឹងក៏បានដែរអត់ប្រកាន់ថាមានខ្លួនមែនតែនជាចណ្ណាណាមស្ការសពគ្រប់មកចាគ្រូជួយពន្យល់ភាវនាមយៈបញ្ញាបញ្ញាកើតដោយការចម្រើនភាវនានៃសេចក្តីអនុគ្រោះហ្នឹងចម្រើនដោយការភាវនាហ្នឹងគឺជាបញ្ញាថ្នាក់ពិសោធន៍អញ្ចឹងថ្នាក់ពិសោធន៍ពោះ លំដាប់នៃការកើតបញ្ញាវាមាន3ហ្នឹងសតមយៈបញ្ញាដោយការស្ដាប់ដោយល្អហើយចិន្តាមយៈបញ្ញាដោយសារគិតពិចារណានៅអត្ថសេចក្តីមួយមួយហ្នឹងដល់ទៅភេវនាមយៈបញ្ញាគឺបញ្ញាថ្នាក់ពិសោធន៍ថ្នាក់ពិសោធន៍មែនទែនដូចយើងស្ដាប់ឧទាហរណ៍ពីចក្ខុវិញ្ញាណយើងស្ដាប់អញ្ចឹងទៅឬទៅយើងគិតទៅតើលក្ខណៈចក្ខុវិញ្ញាណហ្នឹងម៉េចអាហ្នឹងយើងគិតយល់អត្តន័យប៉ុន្តែដល់ពេលចក្ខុវិញ្ញាណកើតរឿយរឿយហ្នឹងយើងតាមដានពេលឃើញហ្នឹងស្រាប់តែវាមកពីការស្ដាប់ឯងគិតដល់គិតហើយក៏ឃើញថាអនៅពេលដែលកំពុងឃើញនេះមានត្រឹមតែជាចក្ខុវិញ្ញាណកំពុងលឺនេះគឺមានត្រឹមតែជាសោតវិញ្ញាណគណៈហ្នឹងមិនមែនទៅស្វែងយល់ថាតើសោតវិញ្ញាណហ្នឹងមានន័យថាម៉េចឯងអត់មានឯងអាកំពុងស្វែងយល់អានឹងគិតទេប៉ុន្តែដល់ទៅដឹងជារឿយរឿយរឿយរឿយពេលនេះត្រឹមមានត្រឹមតែជាសតវិញ្ញាណដឹងរឿយរឿយរលឹករឿយរឿយរឿយរឿយនឹងវាចូលនៅក្នុងលក្ខណៈភេវនាគឺការចម្រើនប៉ុន្តែតើយើងមិនយល់ថាតើភេវនាមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចយើងយក form ទៀតទៅអង្គុយទៅចេះអង្គុយនោះក៏ក្នុងលក្ខណៈនឹងមួយដែរវាគ្រាន់តែ part ជា part មួយជាផានមួយប៉ុនមនុស្សរាល់ថ្ងៃគេថាតាភាវនាតងអង្គុយធ្វើអញ្ចឹងអាហ្នឹងដែលមិនយល់ថាអើបើដែលមិនយល់អំពីពាក្យថាភាវនាភាវនាគឺការចម្រើនចម្រើនអីចម្រើននៅសតិចម្រើននៅបញ្ញាចម្រើនដោយរឿងអីចម្រើនដោយការពិសោធន៍ផ្ទាល់ចំពោះសភាវៈធម៌ដែលកំពុងប្រាកដនឹងឯងហ្នឹងអានេះមិនខុសពីយើងរៀនសាលាផ្លូវលោកអញ្ចឹងណាដំបូងយើងរៀនស្ដាប់ពីគ្រូមកគ្រូនិយាយពីគេរៀនជិះកង់ដល់រៀនជិះកង់ស្ដាប់ទៅគេត្រូវកាន់ដៃពី
chương thổ thẹ nếu như sẽ đạp ở dân mơ tiệt mơ kỳ chi tiệt kịch chập còn máu dân kịch anh chị mà chạy kịch ở vô lấy chị chân cương cá đùa vẫn là take action á à cái lại phơi men tên nữa thẹ tụ đùa lấy cả đó cái đó anh đang về nông nông lệ cái step tỷ bay cứ phe vậy nè nè đang sắm lại quân ở thuộc nông niệm chỉ sang về bỏ bỏ bột đó cứ trêu chlon cắt tam bảy nhà bảy thân năng tưởng oh tu bay nè tu phơi bị pa sơn nè mình phơi bị pa sơn cứ tái tới sắm lại đòi bảy nhà bảy nè anh biết khoa môi na để nè mấy tháng tôi sẽ đáp tới tùng cui khom đam chớ bàn hao tập hiền và nia mến đấy thấy cho nè để sẽ đáp thôi sắm lại quân ở thuộc liếm ắt hiền và nia no ắt miên hiền và nia năng mình a sắm lại quân ở thuộc bàn tề đôi ta cần nãy sẽ đáp thôi sắm lại nữa vì phụ ấy vì phụ bây giờ bọn có buông sầm đai chẳng mến bọn này dây bị thô từng lại cắt bị bạch chay chẳng mến cất snap cất bị cha ná bị sọp tỏ bên nâng mỏng ưu tiên hơn đôi cần nãy đây bọn sầm đai chỉ mùi nâng prao bị hề dạ chẳng sọp tê tết thê tết thầm mặt tăng của vị sư tệ thế này snap bên vị lươn này bạch nhạc bấy nâng cao tư lùm đắp khnê nâng mỏng sọp tê sọp thầm mặt tăng của vị sư tệ tất thế tất tầm mặt tăng bồi sẽ cần đã khơi cả láng cứ miên tâm tất cả khơi nẹt rồi mây mình miên được nông cả khơi nương tề cái nhé chẳng cần đã sẽ đạp triêm sẽ đạp chỉ sợ tạm mà dẹp bánh nhà cất bị cha nà chỉ chân tam dẹp bánh nhà cùng phung tài sẽ đạp nâng viêm miên à thôi nó bọc cọt mỏng bọc cọt khơi ở vừa bên nó bao phần này mơ bỏng sẽ đạp sầm lên bỏng chẳng có khơi bán tha ô miên tâm tập năng mến miền trâm ta khơi mến miền trâm ta sầm lên mến anh ấy mến nó không lựa cái nạn kịch đấy lựa cái nạn chìm bờ nó phải sạch tệ việc cá tốt sập hiệu vét đai cổm phong phá còn năng ảnh cái nhé chân tua sạch đạp tua kịch tua phê và nế mình miền particular form mẹ mình miền rồi biết bài phèn chứ bà lo thà trâu đá rứa cỏ trâu đê rứa cỏ trâu vấn đề là nè bình chất khănông area bật ấy vía chỉ rưỡng robot bọc cô tệ bọc cô khác còn coi tới kia ngọc bọc cô khác còn chơi chân coi tệ còn coi cả còn đà cái nhé nè bọc cô khác tiếc còn chư coi còn cả đây còn cho còn cả coi còn cả còn đây nỡ thấy chấm ran phê vấn đề bạn ưu tiên họ đời vọng pro po tệ còn tạ tệ sự thế ra bố tệ quả tạ tệ sật thề ra chỉ bị khó áp biệt buông bài pinh đặc luôn nâng bị khó đợt tây đọt chào lọ ngơp lên hồi bị buông bài pinh đặc sạch hốt đó chứ ăn lộ tiệt xôi pinh đặc ấy vọng tâm mơ đợi luôn vọng bà nà nón chui dùm át ấy chẳng tức lốt xăng nó lơ kề chẳng vọng chô nó khẳng cả ba tầm nếch vọng vô thỏa cái nhé ạ chỉ rằng vẽ tây dương cài dầu bắt thâu vâng ở thì sẽ sệt để chốt thô ạ pê tây về nhiên nào nên đặt thằng vẽ cái lưng kẻ rằng cay nè mình đâu du phần màn lại tại miền về nhiên từ bà hà chỉ cay cứ kì bỏ bằng cho còn năng đây sân cát nó lơ phản đấy đôi chìp quạt ở hồ rô bây giờ miền khinh pê năng nghe đáp kết phê vấn đề nó pê năng mỏng phê vấn đề năng cứ sệt tệ năng bay ngã bỏ lỗ tam toàn là sự phê vẽ năng cái hay năng vĩnh nhiên năng cái cứ mahaputta rup năng hay tu vĩnh nhiên năng mền mền ta khơi chứ ba đối bọn sầm đài chẳng chẳng bị ban chỉ bật toát than đây vipassana cả lán không khả năng năng mẹ cả cả lán ban sầm rạch chỉ bảy ara hòn hay có bảy nạp biên tử chẳng khmien ở đây bồ câu nam muối đại sầm rạch đòi khmien bảy nhá bay thân năng tề đáp kết chim ràn vấn đề cho bạn nhà hát thoáng tha mình nữ miền ở bạn này sai xem xén nè chẳng bàn bột cốt bọn chạy chỉ buồn tim mũi hao tha ok để tài nhiều ok để tài nhiều sẽ đáp hỏi xem lại phim phim đôi bột tại cột tay thể ra đôi cột đôi chia sẽ đấy bột đôi cột đôi chia sao vậy chớ nè ba sọ ba giờ ca chớ nè để sẽ đáp nó xem máy nó chỉ ok để tài nhiều clatit sẽ đáp hỏi tới còn tới chậm cực dồn chạm cực dồn bản năng tại
ตัวปัญญาตัวสติនឹងវាតាមសភាវៈអត់តនេះអញ្ចឹងលោកត្រូវការពេលស្ងាត់ត្រូវការយកទៅពិចារណាហ្នឹងពួកអ្នកខ្លះដូចយើងមើលស្អីក្នុងទឹកអញ្ចឹងបើទឹកក្រឡក់មើលអត់ឃើញរងចាំទឹកនឹងវាស្ងប់សិនអញ្ចឹងបានមើលទៅឃើញប្តីវាដើរអន់ហ្នឹងបុគ្គលបែបហ្នឹងហៅថាវិបច្ចតញ្ញុ นะวิปัจจตัญญูสดับเฮาจังตึ๊ดนูตึ๊ดจำรานนงปรีดอกฉน้ำดอกปีฉน้ำ3 ฉน้ำนี่นูบ้านสมัยมันมีอึ้งจังเฮาวิมีคอคอគ្នាจังปั้นหื้อไอ้บ้านลูกตึ๊ดเตะจังอันนั้นวิสัยរបស់ลูกสินิสัยរបស់ลูกจังบ้านเนี่ยสดับโทประพุทธพระองค์อดมีบัญชีเด้บัญชีถ้าแน่ได้สดับโทตัดกดนะจ้องสมัยเมียพอลถูกโจลปรีถูกตัวធ្វើสมาธิน้องปรีน้อแต่บ่ไปขอซ่องพระองค์มันเอานูกลายจะบกจะบอลเด้ กูแต่เนื้อกลายสงัดผู้ยังเป็นการเงินจำชีวิตเงียบไงเต้ก็มันจะบกจะบอลแต่บอกก็ทำมาได้เพราะมันได้ไปเชียร์ไอ้ก็ห่อนึงแต่นองเปรย์บ้านสมรัยโทรนี่ก็นองกรงสมรัยโทรรับสายเนี่ยสเพลเวอร์มันจำบาดเจ็บเลยไอ้เวี้ยเนี่ยบุคคลคลาดเตี้ยสดับหอยปิจานาหอยปลอดแต่บาดหอยมาชีวิตนั่งก็อดเงียบสมัยนะอดสมัยเลยบ้านตรำเชียวปะในใส យើងហងៃសមោទី3នឹងហៅថាវេនយសត្វវេនយបុគ្គលបុគ្គលអាចទូនមានបានអាចពយល់បានហើយទី4នោះបតិបរមៈបុគ្គលគឺនិយាយគ្នាម្បានហ្មងដោយចាក់ទឹកលើក្បាលទាអញ្ចឹងអញ្ចឹងបញ្ញាធនៈភាវនាគឺជាបញ្ញាដែលកើតទល់នឹងសភាវៈពិតគឺជាបញ្ញាធនៈពិសោធន៍ពិតប្រកបក្នុង การเคยการลือร้อนไงนั่งกระไดนกนงการจิมรานนงตีสงัดแต่ไอ้กระไดเอาแต่ปัญญานั่งเคยสเพเวตตามสิกระไดปิดปั้นแต่บันนกนงตีสงัดกระดอยบุคคลจิมรานแต่จัดสงบธรรมดาเต้ตีหอทั้งจองตัวสมอบานจัดสงบตรงกุยสมาธิเท่าทุ่มไอ้จัดสงบเต้าจังมันโจนกนงเพวเนียมอย่าปัญญานั่งเต้เบิ่งจังเนี่ยบานเชียนดอยกลางกุย เพียวเนียโดยปุตตะบอปุไอมนปุตตะนั่งเฮาตะบานเพียวเนียมยะปัญญานั่งอ้อยโดยจะอาลาระตะบอุตตะกะตะบอคุยจะสงบชังคลาโจเชียนนั่นเตะบันมันนั่งลือพ่อโอ้อันนั่งเพียวเนียมยะปัญญาได้จะกาปริมปุตตะอัดเพียวเนียปัญญาปองสำดาวตะเลสเตะหนึ่งตัวปัญญาได้กาตัวนั่งสเพียวเวียปิดคือบอระมัดเคยนั่งเสจ เคยนับบารมีตามสิกระไดจ้องเตอร์ไปสอนกุ้ยก็เป็นกุ้ยเตอร์จ้องมันกุ้ยลื้อระลึกดังเคยระลึกดังปะปอระลึกดังด่าก็ดังอันนั้นไงเจตนาเพียวเนี่ยการนั้นเวลาล้างให้บรรทัดเพียวเนี่ยการนั้นเวลาระลึกดังเรื่อยเรื่อยเรื่อยสติในปัญญานั้นเวจิมรานเวจิมรานเวเลื่อนเตอร์เวเลื่อนเตอร์ เวคลังเตอร์เวคลังเตอร์ละหดดาวเตอร์ชีสเตะเปรียดดังปัญญาเปรียดบางเวอัดจิมรานเต้มันหาแต่เพียวเนี่ยเด้เมนยื่นจิมรานเนี่ยคือตัวสเตะนั่งหนึ่งตัวปัญญานั่งเวจิมรานเวจิมรานล้างเมนได้แต่เวคลังล้างเวรเวล้างเวทนักล้างนั่งหาแต่เพียวเนี่ยมันยื่นจะล้อมาแล้วคือยื่นเนี่ยเพียวเนี่ยโดยยื่นเนี่ยเพียวเนี่ยก็จะแทะเลยอันเนี่ยตัวจิมรานอันเนี่ยตัวเฟออันเนี่ยนะเนี่ยจิมราน ถักตัวสเตนังไอ้เวียจำรานล่างเวียเดวอลล็อปนะเวียอภิวัตปีกซ้อยหมอกหลังปียืดหมอเลื่อนปีมันระเวียหมอระเวียอันนั้นได้หาท่าจำรานจังบางคนจำรานดอกชะน้ำกระดอยสเตนเอาแต่เวิร์กเวิร์กเอาแต่เชื่อประเดี๋ยประดาอาตมาเมื่อเวียมันเคยจำราน เคยนั่นเอาชื่อสลองเงิดชังจังนะเวียเคยจำรานเต้เคยแต่เทเวอร์อัดเคยจำรานแต่เคยแต่เทเวอร์เทเวอร์อย่างเงี้ยเทเวอร์อย่างเงี้ยอันนั้นได้จะลอม Every moment ឈ្មោះអញ្ចឹងថា every moment អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាមានចំណងមួយឬចាត់ទុកជាសំណួរ
mà đai khmer cao châm cao rõ ná gọt miên chùm nửa khăn khăn cửu tí thơ sợi tích cổ tí mình tha ca nghe rộng xì rư có bánh hà sọc cụp hiếp hơi bài bọn hơi tại thơ bạp gọt rõ hốt mình chết vàng hơi châm cao ná chung ngọt tha ta bộ bộ phân hệ ngọt ngớt rư cửu môn cùng tầng ớt nâng đồng bông việc cao trình bì ná nâng môn là cung ấy thằng ó tập bốn với cao màu bị chùm nứa không sừng cung nam miền chùm nứa anh nắng với trâu tầm miền hai bà sừng cung na lại miền chùm nứa sừng cung nút cả lại miền đài u tê ho được sừng cung mà tham à mui mình lại anh cho đất mai chụp chưa rương khmoi rương pre rương lạ chong ấy nâng tới chẳng rupa môn thằng ó nắng ăn miên nó không tham ăn đấy, bởi tôi chỉ đăng tham miên có tham ăn prà đấy, na sinh ăn bị giàu, không mọi bề bị sai, tụi bay tham riêng tới việc đăng miên cầm nát anh chơi, tết tham ăn tụi chưa ăn tụi bon sơn về để, miên miên tao về tới, vì ăn miên bẹp bon ấy chỉ mùi tham ăn đấy, thấy nhé, chẳng cầm nát biết cầm tổ rô bị tổ bông rô bị lơ, bồi dưỡng cát máu nó không sừng cung bẹp nè kỳ chưa giăng đi kỳ chưa giăng nó phần dương cát máu từ bốn miền nè ở miền tây từ lư kinh dây dù dối chưa kê chưa ngay nắng chập đang miền thầm đang ấy từ rô bị ở từ bốn lái nó rôm khơi nhỉ thế bị cát bị ca pay bả rom cát bị ca chưa đi chưa nu cát bị ca pay khai thì được khai tới bị chào bị chào tới chào bả đào vậy nghe đôi tì hò thà nơi không pray kê bà lòm khuôn thuộc khả mọi lồn thực bẹ cả nạt xò ấy gồm lùm chồng tàu cả hùm chồng tớ hay đòi dân về ạp đăng ca bến á mà khả mọi lồn mến dân gồm khai là hồ chồng tớ thay dây to khả nha thả nâng khả mọi lồn khả nhòm phẹp côn phẹp chào chồng tiệt ạ tụp lâu nâng cũng tư khả mọi mến á bởi mình chưa công bỏ mà để chạy tớ đó thần thiệt bất miên nẹ bà lòm khuôn thuờ chẳng á nâng tím mới dân khai khai hay dân chừa đời chừa hay chùm nưa miền khăm mỏi nó cao nó cao dân là hô từ bên xuôi là nẹp và lại nó cái chừa ấy kiểu chừa vào nòng nè cái nè phơi nó kiểu chừa thì dân nè để trâu kê và lọp nương ấy thật đăng tha nẹp và lọp dân kiểu lọp ấy lọp tại dân để trâu kê và lọp nương ấy nè đây có họ dân kì ở chưa tay bịa để kì vô mà có họ nằng chưa tay dương để trở bàn kia của họ nằng ai nếu chơi ban đấy mình ban đây thay rol ca ti rol ca mơ tầng ở nằng sát tới chỉ đường bảo pra có tay đai khla có thơ tam khni tam khni tam buồn tam ấy ấy chẳng mau ấy có cọt chưa chẳng mền mền chỉ cả bảo pra ấy tề tay cầm rắt cọt miên thầm pan nằng nằng dương thì giờ vô thì thó nữa mẹn tha ôi ta chết tu chết ti đứng sát tập bảo pra mẹn này cầm rắt cọt cọt miên phần nắng hay cọt chưa chẳng tha về miên chẳng bán cọt thờ nắng bằng cần tha khác vô rồi bỏ nắng một thờ không bầm non chỉ lệ cả nã sơ chỉ đất khác tiết miên che tận nam mình là o tại mình đòn về về bảo bả hoặc ngay về bà thân là ná bà được biên thằng ơ nâng đòi tực chật bò đi xuất nà ná bà đòi bò mạnh bò đi xuất bà xa mây bì môn dân thọp lư ấy được biên ấy xem xên ca khlăng bà cây ấy xem xên cứ tăng tìm miên tầm nòm chẳng á miên đầm nòm ca nà mình tóm nâu tầm nòm nâng tế bì sạp hãy bì ọt bà cây tê rồi về miền là biên khang nó về ban mau pi ạ mà nô pi phụ kê nè là xa pịa xa chạy ấy chẳng tính này chẳng to là mình nâng nâng mình miền ca lộp luôn mình nâng nâng smart strong ấy tới ban kê oi và cài là bay con là mà ca pịa luôn rồi còn sừng cua nè đợt tây mà đo mà ca lại chẳng từ hay tại châu không ca lộp luôn châu nó không ca uột áng cứ lên và cài vì pru về ban mau cái chăm đăng thật quạt ban tiền đăng vào vì nó thành nhà sạch chăng chui ấy chẳng tới bởi cất mơ tới bộ rô cả tê và đa bộ xây xây để cây miên thô năng ấy cái ta là xả
chẳng hết ban kì ơi miên tận nòm bần chương là lâu với khăn cụp tà rương chẳng khai dự cụ bà kai mối xài tam phê gà chè mà tà chè chè cụp tà rương đợi chẳng thức mà khờ này khơi chẳng khơi với ọt bà kai mà thà ọt bà kai tà uột hay ông bố bỏ thơ mà nó cứ bố nè khăn bà kai bì môn màu khăn bục mê nhôm sấy có miền nẹt khăn bạc cài hay chỉ ta tham bạc cài nó có khăn bạc cài đấy này rương chằng chằng vấn đề bên miền tận nòm ót bạc cài cướp rương ấy mình lên đạm mau chừng ngư mà rồi mục mơ chia mà rồi mục đôi ba là mây bòn sấy ấy tranh mau chẳng ót thế chẳng ót miền cướp mục chẳng ấy cướp mục về trường mở mới riêng mà chỉ vượt nâng bờ riêng chùm nến bàn tầm muối ấy á thế nế bàn tầm muối ấy thơm nhưng tớ khô khá bào tớ về khang bẻ đôn tớ khang cặp bè phụ viên tớ thế nhé khang ấy tiết chàng tớ mà chỉ vượt phong kì riêng bàn chùm nến tầm muối nâng này đập về ôi ta khai cổ bà ca lâu cho nên cổ bà rưỡng sấy có bàn, sấy có bàn dân sở rộp máu vì ọt bàn là tầng ọt nó bà là tầng ọt đôi chị ta thơm á nệ trường ngư chư tầng nòm quạt nó còn miền tầng nòm cứ tôi là nệ chư nó cứ chư cái mơ là anh chị ạ nệ với tôi là chẳng á bên nè chừng ngư nâng cái nâu mơ chia tế tự mơ tự về tự ấy tự bên nè nè đặt đặt cọt mơ bán nó tôi là mình nước nó cái lề mơ cái bỏ chào chẳng đó cái tháo mình nước nó mơ lề chia chỉ biết xem nước cuột nửa ấy nó cọt mơ chia bờ thì vô nè chừng ngư ao tự cọt mơ món cọt mơ vì miên tận nom chẳng á vì miên tận nom mà phep khăng bạc cai bỏ cha bị đau nâng vì miên tận nom cứ khai dương nâng vừa tổ lộp luôn vừa tổ có họ bọc bạc ghế đúng không ạ đôi chỉ ca bật để thamạ đăng mùi nâng tổ lòng quạt trong cao ấy bật đài mình từ thamạ đầu hỏi ngay đúng không ạ mình thamạ đầu hỏi ngay nè bật đài mình quạt nâng ta quạt bật bằng thamạ đấy nè dừng hào xàm ánh thạch cuột đào lên đăng ấy á cú na mơ của lên cao pe na mơ gồm cao đào đó con một chuột con chạy đòn anh hai thằng miền nó bạn say á con vô mở tới chia tới có thưa từ lon hơn nữa từ vậy nghe miền nằm nòm rồi biên tiếng lái bị đào máu bị bẹp pon chỉ môi nằng nẹt sạch trăng rồi có say nữa bẹp pon nằng côn ở thoi say nữa cứ mình đầm bay uất an mình đầm bay lộp luôn anh đang ban về nơi xả sệt tiếng hay small thoáng miền đầm nòm hay ta tầm lu tầm nòm nó lên bạc cài rồi ấy chật đang về lộp luôn bạn ấy chật đang về uất an bạn ấy đôi cầm ôn thay bỏ chỉ ta tham ăn phụ cận miền vị thị samathi hát cái bạch cuốn samai đúng không ạ riệp bài xây riệp ấy chẳng tới ai ta ngày xa lắng tư một cô samathi một cô giúp bên tái train mòn che cái bạch cuốn mòn vấn đề trên mà bên đối ọt che chẳng tới cái thoi kru thoi ấy kê chẳng bên cái bạch cuốn nó chết ta phê lna xâm hợp ca phê khuôn nè ưu tế hoa thà xâm hợp chú ý kê xâm hợp ca phê khuôn trâu kê thuộc báp nâng cứ thàm chết màn đăng mau bì nè đây quay màn đa chanh nhé cổng quạt nâng vẫn tần nóm mùi tần nóm mùi cứ ham rô rương kê ham thuộc báp kê vì miên tần nóm chắc nè ai bà tha trâu kê thơ bạp tới đút thao phlêm nó đút sạch đông lòng bóng và phân na nấy nó đạm mà đầy hả
phụ kê cằn chẳng á giờ về từ nồng tới tới thời phụ kê cằn cái chui cà pia nằng chẳng tại cái trâu miên đầm nòm ta mơ nghe kê muốn cứ lụp bùa hay ắt cứ ắt che ấy đang ta mòn zin mòn ắt che ấy để kê ắt chui để hay cứ thế này ta rô rương kê bẩm mát kê chê bẩm chao kê ấy chẳng anh đang xa bà hay trâu cứ thế này là biên chăng chăng về miền chăng bận họ ngay dừng mơ mất ta kêu trên tam Facebook tam page cái che mà rồi rương mà pon rương rương ấy cả ban này tham ác là khơi chăng là tham ôm lôm đại ban mơ ban cả lan nữa tí cứ vừa mình chưa xôn bay ta xôn đỏ phe rồi sang ngặt hẹn đằng chưa vô say thì chưa đấy à uột chăng uột mà đăng đăng thật là biên tầng ở nước Việt Nam miền đầm nòm chỉ bị sách cứ cả uột àng này anh ca út an ca lục luân là ngày thơm pơ ạ sa lật thôi xem xem chê phải chào ấy nên bán đi nhôm sợi thàm nó còn nẹt khang bạc cái cặp một đợt một chai nó ấy cái bánh mình slap cái phần à kêu ham tha cùng chê cái tần nóm chê mà thâu miên tần nóm phép khang thâu miên tần nóm đó pe bầm mát chê cái đó cái bánh slap đó cảm toàn chế cái bánh bầm mán của mình trâu bánh mán của mình ấy phần đó chế cái so ta mà crop và hơi cháo thử anh nhỉ tìm phần oh, lẹ ta đái luôn chẳng hai ban là biếp khăng và cay ấy từng oh, chị ta tham ăn nó tục ơi màu nhôm pro tục ơi màu tham ăn thì tham ăn riết đây nè miên đã miền buôn miền ấy cọt cà pì ca sầm thị bỏ cọt nó vẫn mai ọt rồi nẹt khăn nẹt bạc cài nắng từ bạc đỏ hải mà tục bây về lê mò riêng thô anh ấy chẳng tục hàng anh ta bật bạc cọt này bên bia mình miền chật đầm bay tục bạc chàng nắng chứ bạc thò mà chết nè sờ động màu vinh nè xuống tay tê với cà pì na nó thay cá mọc pì cá thấy khai cá mọc pì cá mình vô pì hạt phol bò chỉ vật năng anh từ vô hay miền từ tụ bay dương nơi khai bên là bờ cana dương vô cái dương roti păng sen dương ở từ păng là bò năng tiệt tê